après-midi les internautes, bon après-midi les auditeurs de Mo Radio. Sa fer nou plezir retrouv nou ankor enn fwa zordi, an se dimans, pou lemision Ou Koze Nou Tande. Kouma nou ti anonse il y a deux semaines de cela, nou pe ranplas Bhai Habib, mwa avek Yogita, akoz Bhai Habib inn sibir enn sirurzi, enn intervansion sirizikal plito, yer. Mo'nn gagn lokazion koz avek li, li port li mie, sof ki, a set az la, kan ou fer enn ti intervansion, efektivman, bizin boukou repo. Li pe repoze. For probableman nou kapav, nou pou gagn li o kour de lemision par telefonn, li pou intervenir, biensir. Me pou demare lemision, Yogita, bon apremidi. Bon apremidi, Jasmine. Bon apremidi a tou bann internot ki pe swiv nou e la diaspora. E kouma nou fek dir, Jasmine, e nou pe ranplas Bhai Habib, e nou swet li enn bon retablisman bien vit pou li retourn parmi nou. Esperon ki nou gagn li avan dimans prosin. Nou pou swet Bhai Habib bon retablisman. Nou kone ki li enn fighter, li pou manz ar li e nou kapav retrouv li tre vit. Alor, zisteman, Yogita, pou revinn a lemision, kouma nou ti pe dir li, ena bann nouvo eleman, kouma nou zot tou okouran, laktialite, se biensir le Misie Moustas Leaks, e nou rapel ki yer, ena enn arestasion, avan yer, ena enn arestasion de omwin sink personn, parmi Sherry Singh, e yer li finn et libere sou kosion, me dan, kan nou get le konteni, Yogita, la nou koumans poz nou enn serie kestion lor le konteni de sa bann konversasion la, sirtou kan li vinn, kan nou pe koz sirtou enn premie minis enn pei ki pe interfer dan enn lanket ou ki pe interfer avek bann lezot dimoun, esey fer presion, mem dan lanket zidisier sur la mort de Soopramanien Kistnen, kot nou trouv kareman, nou tann kareman le premie minis pe koz avek Bissoon Munroe, wi, pou esey koz avek ki nou sipoze et lamazistra Vidya Munroe-Jugurnath, ki ti prezid lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen. E kan nou tann premie minis pe dir li sertenn bann zafer ki donn vreman frwa o do. Ou antan ki sitwayin, si ou ekout sa, ki dediksion ou fer e kouma ou reazir par rapor a seki nou tann dan bann manm sonor? Be, la, seki nou pe trouve, mwa, pou mwa, lopinion, mo lopinion, be, nou pe trouve ki tou seki nou ti pe gagn dout lontan, ki nou ti pe panse ena bann zafer pe mal pase, e ki ena bann interferans dan nou bann institision, e ki bann institision pa pe fonksionn bien, zot kadnase. Be zordi, tou sa bann dialog ki nou pe tande la, tou sa bann bann sonor ki, si li vre, be selman nou bizin remarke ki yer, le premie minis inn dir ki sete bien so lavwa. Efektivman, li fini konfirme, wi, vwala, ki se so lavwa. Savedir nou pa pou kapav dir enn bann vre, enn bann fos, vwala. Lotantisite de bann bann sonor inn otantifie par plizier personn, par plizier personn. Wi. Nou pa panse ki li ankor enn deba, si pa li vre ou fos. Donk, li bien grav. Savedir, zordi nou gagn prev ki tou seki dimoun ti pe tande, be li enn realite devan nou zordi. E nou trouve ki se pou sa ki lepei li kot inn arive zordi. Tou bann problem, get kouma nou trouve dan arestasion Sherry Singh, e ki aparaman pena bann prev kont li. Wi. Se zis enn dimoun ki inn al fer enn deklarasion. Efektivman. Parey kouma e dimoun la, se, nou bizin presize ki se Rakesh Gooljaury, se enn ki ena bann presedan. Ki ena bann presedan, efektivman, me osi ki enn de bann manm, top chef de lakwizinn. E me osi nou bizin presize ki bann remark ki, pou la eniem fwa, DPP fer dan so reprezantasion dan so rapor yer, an kour, kan ti pe debat le mosion pou bail pou sa bann dimoun ki finn arete la. Ankor enn fwa, zot finn esey fer enn tantativ pou fer krwar ki se pa le DPP ki ena le dernie mo lor bail, me Dieu merci, ki nou ankor ena sertin, mo dir bien, sertin bann bon dimoun dan zidisier, e ki'nn fer lazistis prevalwar yer, e bann dimoun la inn lase parski ti met enn sarz de terorism sou Pota ki kanmem grav. Nou pa kapav met charge enn dimoun san ki ou ena explikasion zis pou lagrave. E ki pena prev a lapwi. Exactement. Me sa osi, kouma nou trouve, sa se enn gro mankman ki, bon, lapolis inn fer so travay, inn aret dimoun la, me san prev konkre. E osi, kouma nou trouve, inn blok le rezo sosio, tou dimoun inn bien fete pou Divali, landime kan zot leve, zot trouve zot pa pe kapav rant lor rezo sosio. E sa osi, nou pe trouve, se bann dimoun pe gagn linpresion ki nou pe viv dan enn diktatir, li pe vinn de pli an pli, kouma dir, enn lakord otour ou likou, antan ki enn sitwayin, e ou santi pe ser sa kont ou, ou liberte dexpresion, ou liberte mem pou viv dan sa pei la, pe paret pe menase. Efektivman. Alor, zisteman, si ki nou ena enn premie apel, Misie Hassan de Triolet, se sa? Bon apremidi, Misie Hassan. Wi, bon apremidi, Jasmine. Jasmine, Jasmine e Yogita. Jasmine, ah, Jasmine. Ah, Jasmine, bon apremidi, Yogita. Bon apremidi. E bon apremidi tou bann internot ki pe ekout nou a Moris e aletranze. E pou koumanse, mo swet bay Habib enn prompt retablisman. Mersi. E mo dir li bon kouraz, manz ar li, e li touzour dan nou lapriyer, e nou swete trouv li le pli vit posib. Mersi. Bon, mersi. Jasmine e Yogita, mo ena de ti pwin pou mo fer. Mo premie pwin, li konsern Misie Moustass. Ou kone, a seki nou tande dan sa bann leak la, mo poz lakestion, eski finn ena bann interferans o nivo zidisier se dernie zane? Eski ena plizier bann lanket ou bann zizman ki finn et manipile, koumsi, bon, justice has not been done? Mo pa kone, mo pe poz enn kestion, dapre seki mo'nn ekoute dan sa bann zistwar Misie Moustass leak la. Aster, ou kone, Pravind Jugnauth, li rekonet ki so lavwa sa, me li dir ou bann propo la pa pou li sa. Mo pa gagn konpran, pou mwa, enn lavwa li pou li, me propo ki'nn tenir la, li pa pou li. Non, me kapav so lavwa sa, me selman pa li ki koze, se enn lot dimoun ki pe koze. Nou pa retrouv lalozik dan sa explikasion la, pou dir fransman. Me pa bliye, enn moman, li ti dir sete AI. Wi. Zot mintenir, koumansman, zot dir AI, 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 apre, o final, nou bizin vinn aksepte ki efektivman se so lavwa. Me kouma ou pe dir, Misie Hassan, nou pa kone kouma pou interpret lefe ki enn dimoun dir ou koumsa ki se bien mo lavwa ki pe koze dan recording la, me bann propo la, mo pa kapav konfirme si se pou mwa. Be, mo trouv sa, mo pa kone, mo dir li komik, li bizar, mo pa kone kouma pou apel sa. Eski pe pran nou lapopilasion pou bann inbesil? Se sa lakestion ki mo poze. E mo ena enn deziem pwin pou fer vit, vit, pa pou tro tarde. Ou kone, zordi dan so meeting a Phoenix, si mo pa tronpe, si mo fer erer, ou koriz mwa, li'nn anons enn 14em mwa a lafin de lane. Wi. Antan ki enn caretaker government, piske sa, li pa enn zafer, enn mezir ki'nn pran dan le bidze, dernie bidze, eski li gagn drwa anons enn 14em mwa? Eski li pa kont enn bribe elektoral, sa? Ou kone, ben, Hassan, dan le prinsip, normalman, once ki dissolution of parliament, li pa gagn drwa pran okenn desizion, li pa gagn drwa fer okenn nouvo proze, li pa gagn drwa fer okenn nouvo bann zafer as caretaker government. Me la, li anons 14em mwa, kouma ou pe dir, eski li kont dan loptik enn bribe elektoral? Pou mwa, wi, parski parlman fini disout, nou fini, nou a enn semenn de zeleksion, li zis enn caretaker government, kouma ou pe dir, e sa pa fer okenn mansion dan so bidze pou 2024-2025, ki ti prezante par so minis de Finans, Renganaden Padayachy. Zordi, li kapav fer lanons la lor enn kes savon, e pou mwa, kareman, li enn sort de bribe elektoral, parski ou pa kapav, aster la, ou soume pe kase, ou donn 14em mwa a enn semenn de zeleksion. Voilà. Me la, mo poz mwa lakestion, eski, bon, si zame an ka de viktwar de Lalians Lepep, eski ena matier a pourswit, sa mo pa kone, me li vreman grav dan lesans ke ou kone, li anons pou sekter prive, sekter piblik, eski li realize dan lanbara ki li met bann peti e mwayenn antrepriz, ek enn 14em mwa? Deza, ek zot saler minimum, zot pa pe arive sorti latet o delo. Mintnan, ek enn 14em mwa, li pa realize. Alor, mwa, mo panse, se kelkin de dezespere, pe rod retenir pouvwar, kouma nou dir, by hook or by crook. Me mo swete ki azout enn ti zafer lor la, misie Hassan, ena enn problem deza la, kote pou bann travayer, reazisteman salaryal. Sa mem pankor finalize. Business Mauritius, li met enn judicial review. Zot pa pe dakor ki pou pey travayer sa reazisteman salaryal la. Me lor ki baz pou pey dimoun 14em mwa? Non, me sa montre ou, kelkepar, sa, liresponsabilite de enn premie minis, pou dir li klerman, se kareman liresponsabilite de enn premie minis, kan ou fer bann anons koumsa a gos, a drwat, san mem konsiltasion, san mem, deza, kan nou get reazisteman saler, kouma zot mal handle le dosie, zot pa okouran, misie Suez Callichurn, ki ti le minis di travay, li mem pa kone ki li bizin fer regulations, zot fini bizin backpedal, e la, kouma ou dir, nou ena Business Mauritius ki met enn case an kour, e la, ou pa kapav met lor enn kes savon, enn meeting, ou vini, ou anons an for for, 14em mwa. Nou pa pe dir ki nou kont enn 14em mwa. Fode pa dimoun konpran li. Tou dimoun kontan, okontrer, mwa, mo dir ki se bann di, bann dimoun ti bizin gagn sa depi avan, parski le pouvwar dasha inn konsiderableman bese pandan plizier zane, zot kontign pey linflasion, nou roupi kontign depresie. Okontrer, li ti bizin efektivman vinn an led a bann travayer. Me nou bizin ke, kouma nou fer li? Ou pa vinn la, a 7 zour de zeleksion zeneral, ou vinn anons 14em mwa, kouma dir, aster la, la, ou pou fer li. Se enn pe sa dan sa loptik la ki mo trouv li enn pe indesan de lapar de enn premie minis. Bon, se vre, le mo indesan, li enn pe tro feb pou li, apre tou seki nou tande dan enn konversasion. Me sa osi donn nou enn limaz, enn prozeksion de kouma nou pei ti pe gouverne. Zot pena enn vizion, zot pena enn plan, zot pena nanye, just for the sake of, pou sanz lopinion piblik, pou aste vot, zot anons 14em mwa zordi. Exactement. E nou ena enn lapel larezi, fer mwa sign, pran enn lot lapel. Alo? Alo, se Zagamo de Port Paiement. Bon apremidi, misie Zagamo. Ki manier? Bon apremidi, mo garson Choka Badou. Wi. Ek mo tifi, M. Yogita Babou. Wi. Bonzour. E mo tifi, mo pa ti pe kone ou mem ki Yogita Babou, toultan nou ti pe tann ou lor radio. E ler ou, sa kantite ou travay ou fer, ou ti enn sindikalis. E mem zafer mo mazinn tou, Anjali Koupen tou, ou ti pe pran par bann travayer, ziska li mor, pa ek so zanfan dan vant. E papa, zot dan mem ren, zot, mo tifi. Mwa, mo swet enn bon kouraz, twa, to ti bizin gagn tiket, twa, tou. Se mo malsans. Wi, mwa, mo pe twa, Zagamo, tata, pe twa. Ah, merci beaucoup. To kapav, to vo, twa, mo tifi. Bon, ekoute, aster mo koz enn bon zafer. Ekoute, mo zanfan. Wi, nou pe ekout ou la, nou pe ekout ou la. Wi, mo fer enn request an tou. Non, li la mem, li la mem la. Ou tann nou? Alo? Wi, wi, nou tann ou. Wi. Misie Soka Badou, mo kapav koze? Wi, wi, ou kapav koze, ou kapav koze la. Nou pe tann ou la, nou pe tann ou. Ekoute, mo garson. E si tou dimoun ti pou sermante vreman pou travay avek enn bon kondwit, travay genuine, anfin, mo pa pe met non kokin tousala. Me zordi ti kapav gagn problem dan sa pei la, nou kas kontribiab, nou laswer koupe touletan dan lavi. Ler ou tann problem laba, le problem dan, kouma dir, tanp de la demokrasi, ena pe zoure, ena lot, lot. Ou krwar li zoli sa pa? Ou ekoute, ou resi ekout bann bann sonor la? Wi, mo ekoute, ekoute, aster mo pe met dialog la, bos. Ou kone pa? Ou met VPN. Ekoute, mo tifi, Yogita Babou. Wi. Si enn dimoun, li vreman enn bon dimoun, li pa trayir personn, li viv extraordiner lor later, be dimoun konn so koze. Apre lamor osi, ler so kadav pe ale, dimoun dir li enn mari bon dimoun sa. Selman, li enn move dimoun, li pa travay bien, genuine, me dan so lamor osi, dimoun zour li, mo tann, mo deza tande. Bann la ti dir li ti bizin vini mor avan, mo dir pa. Non, me ekoute, toultan dan lavi bizin fer bon travay. Mo pe fer enn request, bay Habib, mo espere li pou fini bien. Mo kone li dan lopital. Ek mo leker, mo pe fer enn request. Dan 5 an, nou gagn enn sel fwa, nou gagn kreyon pou vote dan sak 5 an. Me mwa, mo pe fer enn request, zot tou kontan mwa, Zagamo, avek enn ladouser, avek enn larmoni, avek enn sourir, nou pou al vote, papa. Parski mwa, mo pa kapav dir ki pou arive, parski enn fwa ti ariv 60-0, enn fwa ti ariv 57-3, trwa dokter ti eli, enn fwa, dan lane ou ti amenn 47-13, si koumadir lodit ti donn so rapor, ki pou ariv 60-0, me la, nou pa kone konbien zero pou arive. Bon, mwa, Yogita, pe dir, mo pe mwasie konbien mo pou koze. Bon, ale, ase, mo ti, mersi boukou. Mersi, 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 misie Zagamo. Si ou realiz ou, zordi, Yogita, enn dimoun sa laz la, e dir ou ki inn soke par sa bann konversasion ki nou tande, sirtou venant enn Premie Minis. Sa ve tou dir, mo panse, non? Mo krwar nou pe viv enn sitiasion san presedan. Zame inn ariv sa dan Moris, set anpler la. Tou dimoun konserne par sa Moustass Leaks la. E nou pe trouve ki dega osi sa pe fer. Anfet, nou kapav dir se enn group, se enn group de personn ki bien plase, ki o sant, kouma dir, sant datraksion zordi, e bann dimoun pe soke par seki zot pe tande. Me mo pa krwar inn ariv sa enn lot pei osi, dan set anpler la. Inn arive bann lezot skandal dan bann pei, bann minis, bann om deta, tou sa, me mo pa krwar li ti involv otan dimoun e sa lanpler la. Parski la, seki nou pe koze, ena mor dom ladan la, nou pe koz bann konplo ki'nn fer, pe interfer dan bann institision ki sipoze indepandan. Lademokrasi ki ete sa? Nou sipoze ena trwa pouvwar, non? Trwa lax di pouvwar. Be zordi, nou pe trouve nou pei pa enn rol koumsa ditou. Enn zafer ki mo ti bizin dir ou, mwa dan Air Mauritius, e tou, kouma mo dir ou, nou gagn konfirmasion tou seki nou ti pe doute. Inn gagn 4 an, an 2020, mo ti met enn case, EOC, Equal Opportunity. Eski li touzour existe, sa? Li existe, me li enpe, kouma dir, enn fantom. Enn fantom, wi. Mo dir ou, 4 an mo case laba, ok? Mo case ti laba, mo ti pe travay laba, mo case ti laba. Inn gagn letan met mwa deor. Mo'nn gagn letan met mo case dan lakour indistriel. Mo case pa ti ankor mem ekoute dan EOC. Dan EOC. Finalman, mo bizin tir mo case laba, mo les mo case dan lakour indistriel. Me ou konpran, si tou dimoun pandan 4 an pe ena enn problem equal opportunity, li pe santi ena enn diskriminasion, me 4 an mo'nn atann, me aster, mo doute ki inn kapav arive ek mo dosie, mo dosie pa pe bouz ditou. Ou konpran? Ah, misie la, nou dir pa tou sa. Be nou tou, nou kapav pans koumsa, se tou bann zafer ki'nn tarde dan sa pei la. Be nou tou, nou pou dir, be ena interferans ladan. E kouma misie Hassan inn dir, sa dernie 4 an la, tou bann case ki'nn pase, kouma nou trouv sa misie Julien, ki'nn desede, Juliette ki'nn desede li osi, e inn mete ki ena enn lamor natirel, natirel, kan alor ki inn blese. Inn blese e inn gagn bate aparaman. Be tou sa fer nou panse, be petet dernie 4 an, nou bizin revwar tou bann case ki'nn pase lakour. Tou seki'nn pase, kouma mo dir ou, mwa, antan ki prezidan sindika, nou ti met enn case o ERT egalman, Employment Relations Tribunal. Epi laba osi, nou case ki sipoze pase dan 2 mwa, 3 mwa, 3 mwa, li'nn pran 2 an. E li malere, zordi, mo'nn konstate ki bann avoka ki ti ena dan sa case la, be ena zot bann audio, recording dan sa bann bann sonor la. Ou tann zot ki sipoze pe siez lor sa tribinal la. Wi, me li pa'nn koz bann avoka ki ti pe travay pou li, koumsi ki ti ena kliyan Air Mauritius, ok? Sa bann dimoun la, zot inplike dan sa bann bann sonor la. Me la ou demann ou, be ou case dan ERT, ki kalite inparsial ti ete, e mo kapav dir ou sa case la, ni nou'nn perdi li, ni nou'nn gagn li, parski finalman lakour ERT pa'nn kapav donn nou enn stand firm lor la. Li'nn dir nou, nou bizin al lakour indistriel pou trwa kar bann demann ki nou'nn fer. Me sa fer ou panse, be mo oblize dir li zordi, parski nou ena prev devan nou ki bann zafer inn mal pase. Bann plas, exakteman. Be bann instans ki nou pa ti kapav ena dout lor zot lontan, be azordi nou ena dout, nou demann nou, be sa verdik ki nou gagne la, li dan lavantaz kisannla, e kouma nou gagn sa verdik la, eski ti ena interferans ladan? Be tou dimoun ki pas dan bann sitiasion zordi, li pou ena sa dout la. Efektivman. Persepsion inn fini tel ki tou bann zafer ki ti ena, probableman, finn ena inzerans ou interferans de lapar de bann dimoun ki okip bann pli ot, bien o plase, exakteman, ki zot ena sa pouvwar la. E ou rapel, enn lalis ti deor, enn lalis dan Air Mauritius, tou bann staff Air Mauritius inn deor, ena enn kouler politik atase ek sa bann dimoun la. E odebi, nou ti kapav dir, be sa lalis la, kot so lotantisite, nou pa kone. Me zordi, kan nou ekout sa dernie bann sonor la, be kan lavwa di Premie Minis mem pe demande, pe dir, be eski sa dimoun la, li form parti, bizin check zot apartenans politik. Politik. Be la, mo demann mwa, be savedir koumsa ti pou deroule dan Air Mauritius. Ti pou met lamwatie dimoun deor lor zot kouler politik, si sindika pa ti lager, pa ti dibout, pa ti fer presion. Ou konpran? Fode nou fer presion ki pa met dimoun deor. Petet dimoun pa realize, parski pandan Covid, nou'nn sibir boukou bann atrosite. Ti pe koup tou nou bann drwa avek nou bann travayer. Pa ti gagn drwa dir nanye. Finalman, nou bizin met boukou kes lakour, judicial review, tou sa, nou fer enn long sime pou ki nou resi gagn nou drwa, pou ki administrater asize, ekoute ki nou ena pou dir li. Kan ofet, konsiltasion avek sindika, li enn obligasion dan lalwa. Wi, oblize konsiltasion. Alor, Régie fer mwa sign ki nou ena enn lot lapel, Dani, petet. Alo, bon apremidi. Wi, wi, bonzour. Bonzour. E a Madam Yogida e oumem Shanta Padou. Wi. Bonzour. E bon, siberatak, mo pa kone si pa bann minis, ex-minis IT, li deza koumsi kone ou viv enn siberatak. Enn siberatak, mwa, mo gagn lokazion kot mo travay, e ti ena enn siberatak. Kot, bon, bann IT, bann exper IT, zot zis dekonekte tou bann sistem informatik. Me internet pa'nn ralanti, e YouTube pa'nn koupe, okenn problem pa finn ena, li zis lor so rezo informatik, li koup tou bann internet, se tou lor so computer. Se bann siberatak ki atak lor computer. Mo pa enn exper, me koumsi nou pa ti kapav servi computer, se tou. Me selman nou bann Facebook, YouTube, e tou bann zafer, li res normal. Pa ti bloke. Sinpleman ki, non, non, li pena nanye a fer ar sistem telefonn ou kwa ke se swa, hein, siberatak mo pe koze la, hein. Se ki zot servi, hein, siberatak, mo pa kone, mo tande bann la inn dir. Bon, sa se enn pwin. Wi, wi, efektivman, le Premie Minis inn dir ki larezon prinsipal ki, mem Xavier-Luc Duval inn dir li, larezon prinsipal ki ti sispann bann platform rezo sosio a Moris, se parski le biro di Premie Minis, selon Pravind Jugnauth, inn sibir, kouma pe dir, enn cyber terrorism attack, e li al pli lwin, li mem dir ki pe tape so telefonn, pe ekout so konversasion lor so lalinn direk. Sa se bann propo de Pravind Jugnauth. Wi, me mintnan, savedir seki li dir laverite, hein, sa nou pa pou kas nou, nou pa pou al vann nou intelizans pou ekout so bann inbesilite ki li rakonte, hein. Sorry, koumsi mo pe bizin dir sa. Mo kone ki li pe pran tou dimoun dan, mo pa kone si dan so lantouraz, ena bann dimoun osi inbesil ki li. Non, me kapav zot panse nou ankor lepok 1980 ouswa 1970, zot panse ki Morisien nepli reflesi, Morisien pa get rezo sosio, Morisien pa gout informasion, Morisien pa kapav fer enn diferans ant seki vre e seki fo. Kapav zot inpe dan sa, parski pou enn premie minis vinn donn nou bann explikasion ki kareman bankal, mwa mo dir li kareman, li bankal, se pran, mwa, pou mwa, mo apel li, se ou pe kareman fout lintelizans Morisien. Exakteman, exakteman, exakteman. E, me par kont, ou trouve, ena dimoun ankor krwar dan sa bann inbesilite la, ena dimoun ankor krwar. Se sa ki pli anbetan ankor la, hein. Li malere. Me ena enn zafer osi, si zame inn hack so telefonn, be sa bann konversasion la, li pa dat de yer, avantier, li ena boukou mwa de dekalaz la. Donk, kan ou al pran enn aksion koumsa, be li pe paret, kouma dir, makes no sense. Wi, apre lamor, latizann, apre dezan. Wi, se bann pretex pou zot sort ladan. Zot pa kone, depi kone, me ki zistwar ki pou rakonte. Se sa le problem, zot nepli kone. Bon, be, enn zafer ki mo pou dir, bon, sa bann ekout telefonik la. Se enn zafer ki, kouma tou dimoun dir, hein, bann exper dir ki dan tou pei ena, hein, dan tou pei bizin ena, me selman li bizin servi lor sertenn lalwa, lor sertenn lakour, bizin donn permision pou trap bann trafikan e bann teroris, blablabla, et cetera. Donk, sa sistem ekout telefonik la ti existe bien lontan. Donk, misie Moustas, li ena petet boukou de plis de ransegnman, hein. Li ena boukou de ransegnman lor tou bann gouvernman ki ti la avan osi, hein. Donk, kelkepar, nou demann nou, bon, mo pa dir ki nou, definitivman, sa gouvernman MSM la bizin ale. Sa se, nou pena dout lor la, nou pena, fode pa ki nou reflesi enn segonn kan nou al vote. Kisannla ki nou bizin fer ale la, hein? Sa se definitif sa. Me selman, par deryer la, nou bizin kone osi kisannla ki nou pou mete. Parski si nou bien gete, nou bien reflesi, sa zafer inzerans dan gouvernman, rant dan tou bann sistem, li ti deza existe, hein? Fode pa ki nou bliye, me selman li ti lor enn nivo. Petet mintnan li depas enn, kouma Ashok Soomro dir, li depas enn laliny rouz ou plizier laliny rouz, me selman fode pa ki nou bliye ki gouvernman Travayis osi, isi, li bien met so lame dan bann inzerans politik e lazistis dan bann institision. Se sa ki nou bizin. Non, Dani, mo petet koriz ou lor enn zafer ki nou pa kapav dir ki le gouvernman Travayis osi inn inzer. Se vre ki le phone tapping, lekout telefonik ti existe, mem Navinchan Ramgoolam inn dir li, inn konfirm li. Me li, li dir ki ti ena enn aparey spesifik ki zot ti pe ekoute, zot ti pe record, li, li dir tou so bann NIU, kraz aparey la. Me kan nou ekout Pravind Jugnauth zordi, la nou pe koz, efektivman, se bien phone tapping, me seki pli grav ladan, dan le ka de lafer Misie Moustas, se ki zordi, ena enn dimoun ki ena enn server, ki ena enn backup, ki pe record e retrieve sa bann konversasion la. Ki ou fer phone tapping pou sekirite di pei, ok, fair enough. Dan tou pei fer li, an matier de sekirite, et cetera. Me la, le problem, se ki ena enn dimoun ki inn anrezistre sa bann bann la, enn, me deziem, li pe sovgard li lor enn data, lor enn server. Apre, ki li fer, li pe met sa, li pe release sa, li pe pibliye sa an piblik. Se seki Moustas dir zordi. Li ena boukou inplikasion, li depann dan ki fason nou get li. Ou pe dir nou ki, se vre, mo dakor avek ou, mo pa pou demanti ki lapel de bann, lapel, bann ekout telefonik ti existe depi mem alepok Parti Travayis, me mo pa krwar, dan le sans ki, mo panse le dokter Navin Ramgoolam ena inpe plis sans de responsabilite an term de so pos Premie Minis, konpare a Pravind Jugnauth, mo pa krwar nou ti pou tann enn dokter Navin Ramgoolam pe telefonn, enn azan de so parti pou dir li al koz avek enn mazistra ki pe chair enn lanket zidisier. Mo pa krwar ki ena dimoun dan Parti Travayis ki pou fer. Alo? Alo? Wi, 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 nou pe ekout ou. Wi, wi, ekout mwa. Non, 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 li pa, kouma mo pe dir ou, li pa lor enn serten nivo. Sa nivo ki MSM inn fer li la. La, sa, se servis, se enn nivo, nou pa pou realiz sa, nivo vreman inn depas tou limit ki ena. Me inzerans gouvernman inn fini ena dan enn serten nivo, petet boukou pli ba. Pran enn dimoun pou travay, servi enn dimoun, servi bann pos kouma lapolis, rant dan lapolis, rant dan tousala, mo pe dir ou, mwa, mo laz ki mo ena, toultan finn existe. Apel sa, so eleksion elektoral, bann promes elektoral ki'nn fer trankil, trankil. Tousala finn ena depi toultan. Ofet, seki finn arive azordi, mo pou dir li, Pravind Jugnauth inn gagn bann bon profeser an laprezans de bann ansien, kouma Paul Bérenger, kouma bann lezot ki la, bann ansien. Li, li'nn aprann, li devlop plis, li devlop sistem la dan enn sistem pli fasil pou li, pou li pli kapav fer tou so bann magouy, so bann, tou seki pase, tou bann pei la anba lao, se li, li vinn enn spesialis, enn Superman lor la, zordi zour, li Pravind Jugnauth. Li'nn aprann, li devlop sistem la o maximum pou li kapav exploit tou dimoun. Vwala, vwala seki mo anvi dir, mwa. Me sistem la ti deza la. Li'nn kapitaliz lor sistem la. Vit, vit. Wi, vit, vit, mo pou dir ou enn zafer. Britalite polisier, depi mo zenn, mo zanfan, ti existe. Toultan ti existe, me selman li pa ti lor enn nivo kouma aster la. Pa ti ena, pa ti ena lontan, ou aret enn fimer ganja, lapolis dir li kot to'nn aste, li met enn pouyan dan so pos. Aster, zot pe met par kilo. Mo pe donn ou enn lexanp. Ou konpran, mo pe dir ou, toultan ti existe sa. Me selman, mintnan, li vinn lor enn lot nivo ki insiportab, ziska ki li vinn koup internet. Pli sinp, li vinn koup internet, so dezespwar. Enn dimoun pe nwaye, li trouv enn brans lor delo, li trap li, li trap li pou li pa nwaye. Li koumsa, ou konpran? Be, bon, mersi boukou, ou'nn ekout mwa, e bon retablisman a Bhai Abid. Mersi, mersi, e vwala, mersi, e bon wikenn, e bon kouraz. Mo espere ki dimoun kone zot vot, zot vot avek zot lespri, me pa avek zot leker. Non, enn zafer mo kapav garanti ou, ki Yogita, ki mwa, mo panse, nou pou vot avek nou lespri e nou pou fer seki ena pou fer, parski An pasan, sorry, ankor enn fwa, an pasan, mo espere ki madam Yogita regagn tou so bann drwa, e li bien malere seki zot fer ar li, avek pa zis li tousel, avek boukou dimoun, tou bann zournalis, e tou bann dimoun ki'nn et maltrete ou kwa ke se swa, perdi so plas travay. Mo espere ki ou gagn tou drwa, madam, e ki ou gagn zistis. E ou gagn zistis, mo espere ki ninport ki gouvernman ki pran, ki tou sa bann dimoun la retrouv zot dan prizon, si bizin, kontribie pou mont prizon pou zot. Pena problem. Mersi boukou. Mersi. Mersi, mersi, Dani. Alor, Yogita, mo panse, mo pou fer enn konparezon par rapor a sa oditer la ki pe dir, parey kouma nou ti fer li ladernie fwa, ou realiz ou, ou finn dir laverite lor sertenn soz, lor enn radio prive, ou finn trouv ou lisansie, lisansie dan 3 mwa. Dan 3 mwa, alor ki la, an se moman, nou trouv ki ena petet bann kriminel, bann konploter, bann asasin, bann konplis de bann zafer extrememan grav. Kan ou tann enn komiser de polis pe telefonn enn minis lazistis, enn Attorney General, komiser de polis la pe dir li koumsa, nou pou al fer submission pou mo garson so case pe al Privy Council. Get enn kou si to kapav koz ar sa boug la pou nou kapav met mosion pou gagn pouvwar an gras. E fode pa nou bliye, sa donn nou enn lexanp ki, efektivman, le garson du commissaire de police Anil Kumar Dee ti benefisie du pouvwar an gras a enn serten moman. Wi, e kouma dir, bann evennman ki'nn arive, li, E zisteman, li konfirm tou sa bann Tou sa bann dout ki nou ti ena, audio ki nou ti ena la, efektivman, li konfirm lefe ki se petet apartir de la, à la suite du décision du DPP pou dir non, ou garson bizin fer fas a so case, ki lerla nou trouv misie le komiser de polis, avek petet bien ki, pa pou etonn mwa, sou legal advice de misie Ravoo Gokhool ou ankor madam Sharmila Oree, ki zordi nou trouv enn lager konstitisionel ki inn ariv devan Lakour Siprem ant le DPP e le komiser de polis, ki kanmem fer ditor a nou pei. Nou ena de avoka ki sorti Langleter, ki vini pe bizin defann sa case la. Zordi, sa mem dimoun la, enn dimoun parey Yogita, ankor an pos, e ou, ou lisansie, ou perdi tou tan de servis, tou bann zafer, e se kareman lemond alanver kan nou pe Se inkrwayab, inkrwayab. Mwa, seki mo vinn denonse, li ti pou amenn enn, nou pe rod amelior lasitiasion bann travayer, bann travayer, e pou lakonpagni osi. Pa ou, we, pa pou ou personelman. Wi, pa pou mwa personelman, mo ti pe lager pou bann sindika, setadir tou bann manm. We. Pou antie Mauritius, mo kapav dir, parski tou dimoun dan enn move sitiasion. Tou travayer dan enn move kondision. Me, kouma mo dir ou, mwa, dan lespas 3 mwa ki mo'nn koze lor radio, mo'nn fini gagn mo let lisansiman, e san, pa'nn respekte lalwa ditou, pa'nn pey mwa mo enn mwa, ou kone, bizin pey ou enn mwa preavi. Preavi avan lisansie ou. Non, non. Non. We. Me, par kont, e get dan Air Mauritius mem, sa fer mwa repans sa lalis la, kot ena enn kouler lor bann dimoun so nom. Ena bann dimoun ki sispann zordi fer plis ki enn an. Zot suspended with pay, me zot touzour laba. Kouma mo explik sa? Pena enn, ena de, trwa dimoun ki suspended, ki zot, mo pa kone zot dosie kouma pe tarde, me zot touzour suspended. Mo pa zalou, hein. Mo pa pe dir sa mesaman, mo pa pe dir bizin met zot deor. Me ou konpran, de pwa, de mezir, de pwa, de mezir la. Kouma enn dimoun pe gagn so saler plis ki enn an edmi, e li pa pe fer nanye pou lakonpagni? Petet si ou ti met enn t-shirt oranz ou ti ena enn konotasion oranz, ou pe trouve, ena dimoun, dosie la bizin al cross-check dan biro PMO, dapre mwa seki mo gagn konpran, pou ki dimoun la. Me la, si mo trouv enn zafer, Jasmine, nou pa bizin met tor zis lor enn dimoun. Ou kone kan enn problem arive, souvan defwa se de kote. Ou dakor ek mwa? Get, le Premie Minis pe koz avek enn lot minis la, dan CEB, mo pe koz sa nouvo bann sonor la, ki inn sorti zordi matin. Be sa minis la, li, li pena enn devwar, li, li dir, be get sa, sa dimoun la kalifie, nou pa kapav pli lwin ki sa. E sa se mo domenn sa, mwa mo fini trouv sa bon, be pa vinn met kouler ladan. Kifer kan nou ekout sa bann bann sonor la, okenn dimoun pa'nn tenir tet? Ou kone, pa vedir tenir tet ou arogan oubien ou pe mank di respe enn Premie Minis, non. Me si ou konn ou travay, ou pe trouv lot dimoun la pe abiz so pouvwar. Ki ou devwar? Me petet zot pa opoze parski par per pou gagn antann sa mem fler ki nou tande anver bann fonksioner la. Be se sa le problem enn demokrasi, kouma li marse. Ou bizin kapav voice out. Sak dimoun bizin voice out. Get, inn gagn problem dan Air Mauritius, mo'nn voice out. Ok, mo'nn perdi mo travay, tou sa. E li bien difisil, Jasmine. Tou dimoun ena enn fami, tou dimoun ena bann responsabilite. Me selman, ariv enn moman, si nou les tou sa pase. Wi, ou resan pli, ou asize, ou resan pli, efektivman. Nou ena enn lot lapel, la rezi fer mwa sign, nou ena enn lapel, premie lapel de enn manm de diaspora, Denis. Alo, bon apremidi. Wi. Wi, bonzour, bon apremidi. Bonzour. Mersi, ben, sirtou bon kouraz a zot tou. Zis rapel nou, depi kote ou pe telefonn nou? Mwa, mo pe telefonn nou depi Lafrans. Ah, ok, ok. Bonzour, bonzour Denis. Mersi, mersi pou lapel. Bonzour, bonzour. Mersi pou lapel. Sa fer nou plezir ki bann Morisien dan Lafrans. Wi, ben, ofet, mo ena de pwin mo ti anvi evoke avek zot. Avek plezir, alezi. Wi, lapremier fwa, le premie pwin, se ki ou rapel, Anerood Jugnauth ti fer enn plan, ti dir bann diaspora vinn investi dan Moris, zot pou gagn, invit zot retourn dan Moris, amenn zot lexperyans dan Moris. Donk mwa, ofet, seki mo'nn fer. E mo finn, bon, mo pou res inpe anonim, mo finn mont enn lantrepriz dan Moris. Ki lane nou pe dir sa? Ki lane nou pe koze la? Pardon? Ki lane nou pe koze, nou pe dir? Ti an 2018, 2019 apepre. Ah, ok, ok, ok. Wi. Donk, seki mo'nn fer, ofet, me ou kone, nou get seki arive aster la. Mo explik ou. Premierman, ou kone, bann ogmantasion zot inn fer tir alarigo. Pou bann ti PME, li pa fasil, parski zot fer boukou promes elektoral pou pey si, pou pey sa, pou donn 14em mwa, pou donn 13em mwa. Me enn lantrepriz, ou kone, li ena enn plan finansie. Ki li fer o debi de lane, pou li kone, be, konbien so saler, konbien so depans, et cetera. Me ofet, pou bann ti PME, kan gouvernman fer bann anons inpe pa kalkile, seki zot fer, zot met bann ti PME an danze. Alor ki lekonomi Moris, ou kone, e bann PME anplway boukou dimoun. Donk, sa se enn premie zafer ki, ek ankor, zot pa'nn reflesi, zot inn fer, la, zot pe anons 14em mwa, olie de vini, si ena enn 14em mwa, be la, zot pou plant tou, tou bann PME pou koule, boukou dimoun pou ferme, pou ale, e konbien dimoun pou perdi zot travay? Donk, sa se premie pwin. Deziem pwin, me sa zafer ki zot inn koup internet la, mwa, sa pe fer mwa reflesi. Ofet, mo pe anvi refer mo lantrepriz Moris, parski ou trouve pena, e tou sa bann zafer inzerans la. Mwa, seki mo per, parski ou kone, dan Lerop, ena enn lalwa ki apel RGPD. Savedir ki nou bizin asire ki nou bann data proteze, ki se swa nou bann anplwaye, ki se swa nou bann kominikasion avek nou bann klian, nou kontra, et cetera. Donk, mwa, sa fer mwa inpe per, parski ou kone, bann konversasion telefonik anrezistre, ou pa kone ki kapav arive, e si ou trouv bann kontra pe leak ou bann zafer koumsa pe leak lor internet, ou pa kone, be, mwa, sa met mwa an danze avek mo bann klian ki ofet dan Lafrans. Parski ou kone, dan Lafrans, tou dimoun pe koumans gete, ou get lor, ou al tape dan google.fr, ou tape Moris, ou pou trouve, e tou sa la, bann zournalis franse inn repran sa, pe pas sa. Donk, mwa, boukou, boukou mo bann klian pe poz mwa kestion, ki pe arive Moris, bann zafer internet pe koupe, eski nou loperasion sekirize, e ki plan B mo ena? Donk, mwa, se mo plan B, se mo pou delokaliz, malerezman, akoz sa, mo pe dir ou, akoz sa, bann salarie morisien pou perdi zot travay. Mo pou oblize delokaliz sertin mo bann loperasion pou amenn dan lot pei. E, be, se domaz, parski ou trouve, se bann domaz kolatero ki vinn arive, parski ena inzerans politik. Parski zot bizin panse ki dan lemond aktiel, nou bizin lateknolozi pou travay. Moris, se enn baz kot nou kapav fer delokalizasion, me si Moris mem, aster la, ena inzerans, be, domaz, boukou lantrepriz pou ale, e sa, se enn, mintnan sa, nou bizin met sa, se seki nou apel dan nou risk register, ou kone? Nou bizin met sa dan nou risk register, parski li enn risk pou nou, donk nou bizin enn plan B. Donk, ou kone, kan ou enn plan B, ou al dan lot pei, ou koumans travay, ou trouve laba pli korek, me malerezman, dousman, dousman, se bann salarie morisien ki pou inpakte. Dakor, dakor. Donk, sa, se mo premie pwin. Mo deziem pwin, se Yogita, mo kone ou enn salarie Air Mauritius, mwa, mo ena enn lexperyans dan laviasion. Ou get Air Mauritius, ou kone, se parey, ou revinn inzerans politik, parski ou get ankor seki nou tande, de bann leaks ki ena, ou kone, si ou ena tel apartenans politik, ou bizin vir sa bann dimoun la, tel apartenans politik, ou reste. Ou kone, dan laviasion, ou ena enn model. Par exanp, ou get pri ki Air Mauritius fer, so yield management, li vreman, li mal zere, li mal zere par rapor so yield management pou so bann pri. E dezieman, ou get Air Mauritius, so bann avion. Ou kone, dan laviasion, ou bizin toultan, ou ena bann nouvo laparey, ou ena bann nouvo laparey, nouvo avion, pou ki dimoun insite vwayaz ar ou. Parski ou pe fer 14 er, 14 er tan vol, kan ou pran Air Mauritius, defwa avion an pann, ou bann, ou kone bann entertainment lor avion, li pa top, ou get bann lezot avion, ou get Singapore Airlines, zot investi dan bann nouvo laparey. Me nou, si toultan pou ena inzerans, pou aste avion, pou vann avion, pou met bann dimoun ki pa kapav zer konpagni la, be ale, ale, ou pou trouve pou ena konkirans. Mwa, se parey, mo prefer pas Dubai, ariv Moris. Bon, se vre, mo ena enn stop, mo bizin fer, me se pa grav. Omwin, ou gagn bon servis, ou gagn bon avion, e ou kone, ou gagn ou lespas, parski kifer zot servi bann laparey ki nouvo, bann laparey ki nef. E anplis, mo mwin risk, parski Mauritius ena enn pann, ou kapav bloke 2 zour, 3 zour. Kan ou vinn Moris pou fer biznes, be, si ou perdi 2 zour, 3 zour ale, 2 zour, 3 zour vini, sa fer 4 zour lor biznes, malerezman, ki ou perdi, kwa. E Dernie pwin ki mo pou dir zot, se sirtou kouraz a tou bann Morisien, e kouma zot tou pe dir, vot avek lespri. Pa panse ki pou gagn pansion, pou gagn 13em mwa, pou gagn 14em mwa, se bann fos promes. Vot avek zot lespri, vot avek panse apre, pans tou seki pe pase aster la. E mwa, seki mo pou dir, dan parlman osi, bizin enn balans. Pa kapav toultan ena enn mazorite absoli e nou trouve ki arive apre, ena tou bann inzerans dan bann institision. E nou bann institision osi, parey, mwa, antan ki antreprener, kan ou vinn Moris, ou kone, ou bizin, ou pas 2 zour, 3 zour pou fer lake. Pena nanye online, ou pena, ou al lor online, sit la pa marse, ouswa kan ou telesarz enn papie online, ou bizin pas 20 kout telefonn pou fer enn zafer avanse, be, nanye pa marse, kwa. Malerezman, se Moris ki pou inpakte. Be vwala, be, bonn zourne a zot toulede, epi a tou bann oditer morisien, tou bann oditer partou dan lemond. E mo espere ki petet prosenn eleksion, bann diaspora pou kanmem vote, parski nou kontribie dan lekonomi morisienn. Donk, vwala. Efektivman. Mersi, mersi, mersi boukou, Dani. Nou pas toutswit petet, nou ena enn lot lapel. Alo? Wi, bonswar, bonzour, misie. Bonzour. Me, sorry, mo demann enn ti zafer. Wi. Program pe done lor seleksion la. Wi. Bien interesan, bien interesan. Mersi. Enn sel ti problem. Mersi. Diaspora pe koze, mo pe tann li bien. Moris, mo pa tann, mo pa tande. Taler sa Gabous pe koze, pa tann li mem ditou. Li lwin, lwin. Enn. Deziem, ena enn leko kan bann la pe koze. Li enn son bub, bou, bou. Pa konpran bien ki bann la pe koze sa de la. Me enn zoli program, top program. Mersi, mersi. Sa, mo les mo telefonn enn kou, mo dir zot sa. Non, ou kone, mersi ou signal nou, me selman, li pa depann de nou, li pa depann de nou teknik. Le problem, se ki ena fwa, kan nou gagn bann apel aletranze, se WhatsApp, par WhatsApp, e isi, kan nou gagn bann apel direkteman. La, nou pe tann nou bien, e ou osi ou pe tann nou bien. Me petet kapav osi ena problem rezo, enn de fwa. Me mersi ou signal nou touzour. Mersi, mersi ou signal nou touzour. Definitivman, efektivman, ou kapav dir nou ki ou, non. Ou koze nou tande. Ou koze nou tande. Alezi. Non, non, ou kapav la, ou an direk la, dir mwa. Hein? Ou kapav koze la, ou kapav? Alo, wi, bonzour. Bonzour. Mo anvi kone, zafer mo ti pou dir, mwa, mo ti pou demande, me dam la pe promet tou sa bann zafer la. E kan li vinn o pouvwar, get parey mo fek ekout Roshi Bhadain, li koze taler la. Roshi Bhadain, li propoz enn solision kouma pou gagn lapey de fwa par mwa. Mo trouv sa enn zoli travay. Enn zoli travay, me tou letan ou lakaz sa dan ou la, me zame ou gagn problem. Bon, vwala. Mo aprouv seki Roshi Bhadain fer. Wi, li, sakenn so lopinion, sakenn pou gete ki suitable plis pou li. Ena dimoun pou prefer gagn zot lapey lafin di mwa, parski li gagn enn gro montan, apre li fer tou so bann asa, li terminn sa pou enn mwa. Ena dimoun pou prefer gagn li tou le semenn, ena dimoun prefer gagn li sak de semenn, li pou depann lor dimoun. Me mo ti pou dir ou, mwa, mo trouv Roshi Bhadain ena boukou, boukou lide kan li dan lopozision. Kan li ti minis, mo trouv li ti ena plis lide kouma pou fer enn lekip lapolis res dan so biro, ki bann dimoun, ki bann opozan politik bizin atake. Zordi, kan nou get ki'nn arive avek BAI, Betamax, DY Patil, se enpe lanprint de misie Roshi Bhadain. Bon, se vre ki zot kapav ena admirasion pou Roshi Bhadain. Me pou mwa, mwa, mo mintenir li, mo dir li, mo finn touzour dir li, Roshi Bhadain, petet se le politisien le pli danzere ki Moris ena. Dayer, nou kapav get, nou pa kone si ou pa'nn tann li, so latak ki li'nn fer a Karen Footun, ki enn madam kanmem. Wi. Mwa, mo poz Roshi Bhadain enn sel kestion, mo dir, sir lasintir, si devan tou bann supporters kot ou pe dir ou pou sanz pei, ou ena nouvo reform, mwa, mo panse 80 reform la bizin koumans par Roshi Bhadain avan limem. E petet, mo ti ena enn lot kestion osi ki mo ti pou poze, kouma li ti pou reazir si, kouma dir, enn de bann politisien du MMM, de lopozision, ke se swa, pe inport, Bérenger, Bhagwan ou kisannla dan MMM ou mem o Parti Travayis, si bannla ti dir mem zafer, mem fraz, mem mo, mem santans, mem fraz ki Roshi Bhadain dir, si bannla ti dir mem zafer, an prenan kom exanp so tifi. Mwa osi, mo panse bizin aret pran bann madam, bann tifi, fer kanpagn lor la. Bizin ena respe. Parski ena enn sertenn zafer ki nou bizin pa permet nou dir, par respe a tou dimoun, hein. E si tou bann politisien konpran sa, be nou pa pou derape. Me mo konpran osi apre ki linn fer so bann exkiz. Wi, la nou trouv ki li vinn enn koutim pou li, li fini dir enn zafer, apre li revini la, lot fwa la konferans de pres, li vinn dir ki li ena ti dir ki li zwenn enn pandit, pandit la dir li ki li bizin inpe plis ena limilite, linn sanze, dimoun ti krwar linn sanze, me apre, se te gaf lor gaf, e sa la, me pou vous dire, sa latak kont Karen Philippine, sa demont le personaz ki e Roshi Bhadain. Nou pou pran enn lot lapel, petet, ena Roshan, Roshan an lign. Bon apremidi. Wi, alo, bonzour, bon apremidi. Bonzour. Wi. E touzour Bhai Abid dan lesoufrans mem. Wi, Bhai Abid fek sibir enn ti operasion yer, me li pe pick up, li pe rekipere. Kapav taler nou pou gagn li par telefonn. Si li pa fatige, si nou resi gagn li. Me ou kapav koz touzour, nou tande. Ale, koze. Ou kone, mo pou vinn lor Roshi Bhadain. Wi. Ou kone, Roshi Bhadain ti fer enn meeting Beau Bassin. Li dir koumsa ki bann dimoun gagn drwa plant fey ganja dan lakour. Apre, enn zafer ki mo pa tro dakor ar li, li finn maltret. Li bizin enn respe. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Me li pa dir, apre li pa dir ki li bizin, kouma dir, li bizin gard so plant pie ganja dan lakour. Kouma mo apel sa? Me li dir, ou plant enn pie ganja dan ou lakour. Me ninport kisannla pou kapav rantre pou kapav dir ou, donn enn ganja avek ou. Me eski ou trouv sa? Eski ou trouv sa enn zafer ideolozik pou li dir enn zafer koumsa? E ou trouv sa korek ou? Bon, petet pou resantre le deba, seki li propoze, li propoz ki sak konsomater ena enn pie, kapav plant enn pie kot li, me pa pou fer trafik, pa pou vande, pa pou fer trafik, se pou so prop konsomasion. Wi. Bon, li vre ki nou dan enn pei kouma Moris, sakenn ena so lopinion, deba la partaze, me mo panse, mwa, mo panse ki mazorite bann dimoun pou kont sa, parski nou pa kapav net vini anons sa koumsa, just for the sake of, an piblik. Mo panse bizin enn deba plis aprofondi lor sa kestion la. Mo ena enn lot kestion mo kapav poze? Wi, bien sir. E, ou kone, Lalians di Sanzman pe dir pou fer transpor vinn gratwi. Right? Me, ofet, ou kone si transpor gratwi, ekout mwa bien. Ou kone konbien bann vie personn lor bis stop? Gramatin, mo pou dir ou, mo desann Venus, mo pe pran bis. Ena dimoun pe atann pou al lopital. Pena okenn bis, mo pe dir ou, zot met tou bis spesial rout. Me ale, dizon pou donn transpor gratis, sa pa pou kree enn pli problem ankor? Konbien konpagni pe met zot bis dormi dan garaz? Pa pe tir zot bis. E zanfan bizin al leson, zanfan pe rant leson dan tar. Kouma ou explik sa dan sa size la? Ale, mo kit ou, mersi boukou. Mersi, mersi, mersi boukou. Mo panse, Jasmine, sa bann problem ki misie la pe dir la, kouma transpor, kouma ganja, se bann nouvote ki pe amene la, transpor gratwi pou tou dimoun e plant enn pie kot sak konsomater. Se bann lide ki zot amene, mo panse sak parti politik, li bizin amenn sa kontex dan ki li pe fer sa propozision la. Koumsa dimoun konpran pli bien. E parski la, kan dir bann zafer inpe an gro, be bann dimoun pa tro konpran. Petet li bann bon lide, petet kan ou met li dan sa kontex ki bann la pou ena enn kontrol, tou zafer bien fe, ena enn planifikasion, petet li pou marse. Parski nou bizin pa bliye dan bann lezot pei osi, kot tou sa bann zafer, bann kanabis, li legal, me li legalize dan enn sertenn kondision. Wi, vwala. Donk, se bann deba, si zame pe al avek sa bann lide la, mo panse pou bizin ena boukou diskision otour. Plis de konsansis, pli gro deba. Tou dimoun zot bann lide, e kapav, definitivman. Parski seki marse pou enn lot pei, me li se pe li pa korek pou Moris. Parski nou, nou fason viv, nou kiltir e kouma nou abitie tret bann zafer, li pa parey. Donk, nou pa kapav nek pran enn zafer dan enn lot pei, nou amenn li isi, nou dir li pou bon. Nou bizin dres li dapre nou pei, nou dimoun, so popilasion, nou popilasion, so bann demann, so bann needs, kouma dir. Efektivman. Wi. Ena enn lot lapel de Rose Belle, mo krwar. Alo, bon apremidi. Alo, wi. Se mwa, se misie Deva, hein, misie Deva, misie. Ou kapav koz enn tigit pli for, nou pa tann ou, nou pa tann ou. Wi, wi, wi. Mwa, apel misie Deva, misie la. Ok. Bonzour, madam Yogita Babu. Bonzour, misie. Bonzour, misie Aspen Chakabali. Bonzour. La mem, mwa, non, sel pou dir. Dan eleksion zeneral 2019, enn ta zafer li ti promet pou fer. Li ti apot. Okenn soz, ena kiksoz li fer, ena kiksoz li pa fer. Aster li pe promet enn 14em mwa de saler pou bann fonksioner. Apre, 10 poursan, bann bes ki li pou fer, lor bann zafer, marsandiz, tousala. Akoz li pa gagn sa bann larzan la, pou finans tousala? Mersi, mo dir, aret anbet dimoun. Mersi, misie, madam. Mersi. Mersi, mersi. Enn ti intervansion so toutswit. Bon, mo panse ki boukou dimoun realize ki sa bann anons ki pe fer par Pravind Jugnauth la, se zis bann lefe anons. Me pou revenir a sa deba lor kanabis, Yogita, nou bizin dir ki kanmem ena boukou pei dan lemond ki pas a la legalizasion di kanabis. Me mwa, seki sok mwa, mo ti pe ekout, nou zwenn bann zenn, bann travay, middle class, et cetera. E efektivman, nou ti koumans osi enn lanket lor le marse di kanabis a Moris. Parski fode pa nou oubliye, ena bann parti politik ki propoz sa kom enn alternans, enn nouvo pilie de nou lekonomi, wi, ki kapav aport nou gro. Efektivman, kan nou fer enn lanket, ou realiz ou, zordi, Yogita, pena okenn patron ladrog ki'nn arete, ki'nn kondane pandan sa 5 dernie zane la. Me apar Franklin a La Réunion. Franklin a La Réunion, wi. Ah, sa, se La Réunion ki'nn kondane li. Me nou bizin realize, nou bizin realiz an business class pou deportasion, wi. Me nou bizin presize ki pena okenn gro baron ladrog ki finn arete. Me nou finn trouv plito bann konsomater ki inn gagn boukou arestasion. E se par laswit ki nou ti deklans enn lanket ki zordi nou kapav dir ou ki petet le kanabis atraver lemond, mo krwar Moris sel plas ki vann pli ser. Ah bon? Le kanabis a Moris aktielman, e li vann pli ser ki 1 gram lor. Ok. Aktielman, ena dimoun ki dir ou ki 1 gram kanabis pe vann ziska 3000 roupi. Zordi la, kan nou pe koze. Me a se demande, kifer li ariv sa pri la? E dimoun dir ou, lot zafer ki dimoun dir ou, tou dimoun antie Morisien kone kot vann ladrog. Ok. Zis lapolis ki pa kone. Kouma sa rantre, kouma sa distribie, kouma, ki bann dimoun, eski se vre, zot met de lavan ki, wi, ena gro sezi par isi, gro sezi, me the demand is continuously increasing a Moris. Nou bizin pa bliye, pandan, an plin Covid, be bann la dir, be ti gagn ladrog partou. Partou. Donk, ti kapav manze pena, me selman ena plas kot ladrog sintetik, ena ladrog pe ale. Me nou bizin ariv fer ladiferans parski mo finn partisip, mwa, personelman, dan la komision danket sur ladrog, prezide par le ziz, lansien sef ziz Paul Lamjamni. Enn de bann rekomandasion ki li dir ou, nou bizin koumans pans an term de legaliz le kanabis, parski sa petet pou touy enn parti lamafia, parski ou realiz ou zordi, Yogita, nou, selon nou bann sif, ena bien, bien plis ki 3000, 300 000 konsomater di kanabis a Moris. Fode pa nou ipokrit, fode pa nou ipokrit, mo dakor ki ena sertin dimoun gagn per pou koz li, li touzour tabou, parski dan sertin rezion, zot pran li touzour kom enn gro ladrog dir. Or, kan nou gete le World Health Organization, WHO, limem, li nepli klas kanabis parmi bann hard drugs. Li fini retir li de lalis de bann dangerous drug. Me kouma mo dir ou, a Moris, li enn biznes, li enn lekonomi paralel. Kelkepar, li enn lekonomi paralel, ou realiz ou, Mo ekout enn zenes lot zour la, li pe koze, li dir koumsa, par semenn, li bizin aste enn lam, li bizin depans 6000 roupi par semenn, ki fer ou 12000 roupi par mwa. E kan li pe fer sa, mwa, lakestion ki mo poz mwa, mo dir li, be, kan to pe fer sa par mwa, se, to pe fer sa, se sa mem baron, kisannla pe benefisie la? Se bann baron la, e nou pa pou koz la-dsi zordi, Yogita, parski le rapor, pou mwa personelman, le rapor Lam Shang Leen, it's clear, white, black and white. Bizin, enn de bann premie rekomandasion ki le rapor fer, se le demantelman de sa linite ki apel l'ADSU la, parski li dir ou, le rapor dir ou, so konklizion, li ariv a trwa kar sa bann ofisie de l'ADSU la, se bann koronpi. Nou bizin dir li parey kouma rapor dir li, zame ou pou trouv zot sipa inn al fer enn sezi par kot enn gro baron de ladrog, pe touzour ramas ti dimoun, pe persekit bann dimoun, me kan ou get le rapor, rapor kler net dir ou koumsa ki ena tro boukou koripsion o sin de sa linite la. Or, ki nou gagne, kan nou fini gagn rapor, nou gagn enn seri de bann dimoun parmi lavoka ki ti pli kritike dan le rapor. Fode pa nou bliye, zordi, kan nou pe tann bann bann sonor, nou ena sertin dimoun ki involved at the highest level of the state, kot pe pran bann desizion. Me fode pa nou bliye sa bann dimoun la ti fer ale vini devan lakomision danket. Se enn de bann avoka ki ti pli kritike dan lakomision danket. Zordi, sa bann dimoun la ki advise le Premie Minis, se sa bann dimoun la, se sa dimoun la ki avoka Premie Minis. Kan ou pran tousala an konsiderasion, ou trouv enn rapor komision danket ki fer enn travay formidab, ki fer enn travay de fourmi, ki dir ou ki bizin demantel l'ADSU. Lot kote, ou trouv le Premie Minis vini, li dir ou non, ah, l'ADSU pe fer enn travay formidab pou li, me kan ou ekout sa mem bann sonor la zordi, nou kapav konklir kifer Premie Minis vinn dir nou sa zordi. Li definitif, li kapav dir. Me nou bizin rapel ki dan le program de l'Alliance du Changement, dayer, yer, mo tann le dokter Navin Ramgoolam, li dir sa Camp Carole, ankor enn fwa, dan la sirkonskripsion nimero 8. Enn fwa ki l'Alliance du Changement o pouvwar, pou nepli ena SST, pou nepli ena l'ADSU, dominer pou arete, e zot pou, pa pe dir ki pa pou ena okenn linite ki pou konbat ladrog, pou ena enn lot linite ki pou anglob, ben, lapolis, avoka, pou ena enn tribinal forseman ki pou okip zis ladrog. Sa ladrog. Zis ladrog. An kelke sort, li pe swiv sa rapor Lam Shang Leen, enpe bann rekomandasion ki mete ladan. Me osi, nou bliye sa laspe pou bann drug addicts, zot ena zot kanabis, tousa. Me le kanabis la mem, ki enn gran biznes osi. Efektivman. Ou fer vetman, ou fer bann sak, se enn, ena, zisteman, petet, nou pa kone, mo pe zis dir sa la, enn lopinion, me si nou ena enn kontex korek, li bien kontrole, deza li medisinal, e osi ena enn biznes ki ou kapav fer akote avek sa, avek sa plantasion la. Donk, si nou get bann pei kouma Amsterdam, tousa, bon, nou pankor ariv sa nivo la, me tou zafer inn legalize e avek bann restriksion ki sertennman, ena bann restriksion. Me petet nou bizin pans dan sa sans la. Wi, pans enpe out of the box, kouma nou dir. Nou pa kapav toultan dir, ale, kanabis, ena enn tabou lor la, aret la mem. Ena bann pei ki pe fer tre bien, zot pe servi kanabis medikal, bann dimoun vinn fer bann detox, zot fer bann tretman kanser, tousa, atraver le kanabis medisinal. Donk, nou ti kapav get sa bann laspe pozitif ki ena, ekonomik la osi, ou konpran? Parski Moris, ki resours nou ena? Nou bizin pans diferaman. E kouma mo dir, wi, ena bann side business avek sa, ou fer vetman, ou fer sa. E ena boukou zafer ki nou kapav devlope atraver sa. Me kontrole e dan enn kad, bizin enn kad legal bien planifie. Pa nek zordi nou pans pou fer li, demin, lerla ou la tou, exactement. Lerla nou al gagn tou so side effects ki pa korek. Me nou bizin konpran osi ki pou ena bann rezistans, sirtou a Moris, parski nou enn pei miltirasial, sakenn ena zot bann krwayans, zot bann belief, me mwa, mo panse ki li pa kout nanye pou gagn enn gran forum deba ou enn referendum par rapor a, eski ou kone, kouma mo dir ou, ena plis ki, mwa, mo konvinki ki ena plis ki 250 000 a 300 000 zenn ki konsom kanabis a Moris. D'une manière ou d'une autre, se vre, li legal, me zot gagn li toulezour. Savedir pou zot gagn li toulezour, ena li lor marse, ena li pe rantre, e li pe bizin rant Moris. Donk, eski, ki nou swazir, ki nou prefer? Nou prefer kontign, pa kontign nie sa. Mwa, mo dir li dan le term ki, eski nou dir nou kontign donn gro kas, grosi kont banker bann baron ladrog, grosi bann assets baron ladrog, olie ki nou lezifer li, nou met enn kontrol lor li, gouvernman gagn so tax, gagn so kontrol, olie de sa. Me sa, se pa nou de deside. Se enn fason pou kas bann kas baron ladrog. Si vremem ou anvi, si vremem ou anvi, kouma dir, kifer ou pa fer sa? E kelkepar, pou ena baron ladrog la, pou ena mank a gagne. Li pa pou kapav roul kouma li pe roule, et cetera. Nou trouve dan lepase, ena aste rapto, ena aste speedboat, ena bann vila ki sipozeman, nou sipoze, ki ankor apartenir a le sel trafikan ki'nn arete dan Moris, me ki sipozeman lapolis pa'nn trouv nanye, pa'nn, bon, nou konn nou vwar sa kouma ete. Me mwa, mo dir ki to ou tar, petet, mo panse li pou vinn enn realite dan Moris avek enn louvertir lespri, sirtou avek lapartisipasion de bann zenn, mo panse. Me se sir e sertin, se pa Pravind Jugnauth ki pou fer enn move parey. E mo konvinki, mwa, ki ena boukou dimoun ki, petet aster la, zot per pou pran pozision, me ki zot pou enn legalizasion di kanabis a Moris. Nou pou petet, Yogita, gagn osi Radhakrishna Sadhya dan enn ti moman. Kouma nou ti pe dir, nou pe revinn lor bann bann sonor. Wi. Fode pa nou bliye, zis pou fer enn ti recap, bann zenn finn prive de sispansion de bann rezo sosio, y compris Facebook, YouTube, et cetera. E li pa zis pou bann zenn, li pou bann dimoun ki ena bann biznes ki pas atraver Facebook. E kote lekonomi osi, sa inn fer, wi, sa inn fer enn gro linpak. Gro linpak. Bliye lekonomi, me kan ou get dan le kontex, mwa, mo pran li dan le kontex ki, kan nou lir bann lapres internasional, sirtou kan ou fer la une de certaines grandes presses internationales, ou dan enn kanpagn elektoral, enn de bann mwayin ke dimoun swiv kanpagn elektoral plis, se rezo sosio. Wi. E de la, kan ou vinn dan enn kanpagn elektoral, ou vinn met enn ban lor rezo sosio dan enn kanpagn elektoral. Tou, ou le ou pa le, tou pei get nou kouma enn diktater. Epi, sa time frame ki ti mete lor la la, se sa osi ki fer tou dimoun konpran. Efektivman. Li pe blok kanpagn ki pe al atraver le rezo sosio. Li sipoze, a partir di 1er novam ziska 11 novam. Novam, wi. Savedir zis enn zour apre eleksion. E sa ti pou fer, donk, dimoun inn pran li koumsa, ki inn blok rezo sosio, zisteman, akoz sa kanpagn elektoral la. Li pe deroul boukou atraver rezo sosio mintnan. Non, me kouma mo dir ou, enn de bann dimoun zordi pe swiv kanpagn elektoral atraver bann rezo sosio. Me kouma mo dir ou, Yogita, nou bizin fer enn ti recap par rapor ki inn amenn, nou petet esey resantre le deba, ki inn amenn sa desizion pou cancel, sispann tou lakse a bann rezo sosio. Nou bizin dir ki, efektivman, depi kelke tan, nou gagn Misie Moustass Leaks, inn koumans enn seri, epizod 1, inn 2, inn 3, kot pa ti ena vreman bann gro dimoun ki inplike, bann gro ki okip bann pos de responsabilite. Nou finn gagn tou depar le komiser de polis, le medsin lezis, apre bann dimoun ankor ki konseye o biro di Premie Minis. Nou gagn bann dimoun kouma Ken Orian, Ken Orian, bann advisors di Premie Minis, ki panse, ki zot ti panse, se zot ki pe kontrol pei. O depar, nou bizin dir ki, kan sa bann sonorann sorti, tou bann manm gouvernman inn koumans dir AI, a koumanse par le Premie Minis limem. Dan so deklarasion, li dir, li vini mem, wi, AI, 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 inn servi lintelizans artifisiel pou manipil mo bann lavwa, et cetera. Sa argiman la inn repran par le komiser de polis. Apre 3, 4 zour ki so sime inn kase, li osi li vinn dir ou AI, le minis di TIC, li vinn dir ou AI, AI, AI. Nou ena bann lezot minis, bann lezot dirizan de Lalians ki vinn dir AI. Lerla, nou finn trouv ki internet ti koumans ralanti amezir bann bann sono pe koumans sorti. E an paralel, petet nou bizin dir ki bann minis ti pe dir AI, me de lot kote, bann zournalis, tou ti konfirm zot lavwa, otantisite de zot lavwa dan sa bann zafer. Me, kouma mo dir ou, lerla, apre enn serten tan, nou gagn bann personaz ki inpe pli higher level, at the head of the state, kot nou tann inzerans, interferans, kot nou tann bann gro mo, bann zouron, et cetera, maltret bann public officers. Maltret bann public officers, bann fonksioner ki travay minister de finans. Se ne ke la, nou trouv enn bann sono sorti apre, sete Divali. Wi. Le matin, kan tou dimoun reveye, sete le sok, kan nou aprann dan enn kominike emi par, pa le regilater, Leta, me plito par enn operater ki Emtel, ki Emtel ki vinn inform nou ki efektivman li gagn direktiv de lapar de Leta pou sispann tou bann platform social media ki ena. Se ne ke apre ki nou finn gagn Leta, le kominike de Leta, ki pe dir ki efektivman ena bann zafer de sekirite nasional. E osi, nou gagn demision de Sam, Sam Fat. Sam Fat. Ouais, ouais, ki e prezidan de la Anti-Cybercrime Association. Me le pli inportan, se ki, kan nou rezim largiman, le konportman de Pravind Jugnauth fas a sa eniem kriz la. Kouma mo dir ou, Yolita, koumansman, AI, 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 AI. O moman ou nou tann so lavwa, kot ena bann zafer ki pli, inpe pli grav, ek Misie le Premie Minis fer enn konferans de pres pou li dir ki efektivman, lironi ladan, se ki, kouma enn dimoun kapav vinn dir ou ki, wi, se mo lavwa sa, me mo pa kapav konfirme si se bann propo ki atribie a mwa. Me osi, mo trouv enn zafer ki pa normal ladan. Tou bann lezot dimoun inn kapav retras sa zour ki zot koze la, ek zot kone exakteman ki zot dir ek sa bann dimoun la. Asterla, nou get le Premie Minis dan le PMO, se enn plas kot tou bann zafer ki deroule, li bann zafer tre inportan. Li sekirize, li tre inportan. Me si le Premie Minis pa pe rapel ki linn dir sa zour la, eski dan so biro pena enn notes of meeting, pena, ou kone tou zafer ena enn record sa. Sirtou enn biro enn Premie Minis, tou seki pase ladan, tou seki li pe telefone, bizin enn record kikpar. Me petet li ti kapav dir so sekreter, be, al check enn kout ki ti arive sa zour la pou nou kapav retras sa bann call la. Parski tou bann lezot zournalis, kouma li kapav retras tou seki rapel, ou konpran, be enn zafer pe klose ladan osi. Ou petet ki telman li konplote avek boukou dimoun, kapav li nepli rapel, li nepli kone ar kisannla li konplote, li konplote. Me zis pou explik ou sa mem, mo ti pe fer, il faut faire la différence, nou bizin pa get li dan le term de, nou met li an term de gestion. Se kan ou get enn lider, enn kapitenn enn bato, se kan ou dan enn kriz ki ou evalie so bann kalite, so bann performans. Mwa, personelman, bon, sa se tipik Pravind Jugnauth. Kan ou get so pasaz apre lezeleksion de 2019, tou kriz ki le gouvernman inn pase, Pravind Jugnauth, se enn katastrof an term de zestion. Parski, kifer, la, nou get dernie resaman, kouma nou ti pe dir, inn koumanse vini mem AI, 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 AI. Apre enn bo zour, kan ou lavwa parey, lerla ou pe vinn dir ou mem, se ou lavwa. Aster, yer li fer enn lot deklarasion kot tou Morisien fini konpran ki li ti pe rod interfer dan sertenn bann kes, dan sertenn bann lanket zidisier. Ena enn Premie Minis kot pe donn direktiv enn sef lapolis ki bizin fer, bizin ramas zot paspor, bizin pa les zot kit pei ale. Me lerla ou realize ki ou gagn linpresion li pa konn valer sa pos la. Apre sa, li vinn fer enn deklarasion a lapres. Mwa, seki mo'nn aprann, zot swazir zournalis, zot selekte zournalis zot mem, pou amenn a Papa Siddharth, pou koumsi pa gagn mem kestion anbarasan. E le comble, dan sa deklarasion la, Yogita, se ki la, se vreman le summum de l'incompétence, ouswa le summum ki ou pe vremem pran sa pep la pou vremem enn kouyon. Enn Premie Minis vinn dir ou, li'nn ekout bann sonor la, li'nn konfirm ou lotantisite de so lavwa. Li dir ou selman, li pa trouv okenn plas kot Misie Moustas inn inkriminn li. Me ou la, ou ena enn gro problem. Bon, seki zordi la pa ti ankor sorti, ti le 2. Le 2 novam, bann band la pa ti ena nanye d'inkriminan. Parski nou trouve li pe anvi kone ki dimoun kone lor lamor Kistnen, li pe anvi kone si sa dimoun la kone. Me nou pena bann ki'nn dir apre sa, si nou pa kone. Wi, sa, si nou pa kone. Me dapre sa band la, se vre, li neutral, kouma dir, pena nanye move. Me eski kan pena nanye move, ou pou dir wi, ou lavwa sa, e kan ena kiksoz move, alor dir, zordi nou poz enn kestion, be sa band sonor ki'nn sorti zordi gramatin la, be eski so lavwa sa, eski, ou kone, inn fer interferans ek sa, be nou get enn kout ki pou dir. Me sa mem, mo dir, li, antan ki enn sef d'Eta, enn Premie Minis, ou pa gagn drwa fer enn deklarasion de gos a drwat koumsa. Me se enn konsistans. Se enn konsistans, swa ou krwar dan, swa li laverite, mem si laverite kontinie maintenir. Me li pena konsistans parski, kouma nou dir, nou gagn linpresion sak fwa li sanz so version, pou ne pa dir ki sak fwa li koz manti, me mwa, seki sok mwa, se ki kan li dir ou li'nn ekoute bann band sonor la, me li pa trouv okenn plas kot Misie Moustas pe inkriminn li. Me selman, mo krwar tou dimoun inn tande, tou lapopilasion inn tande, nou tann osi kot le Premie Minis pe dir bann ziron adrese a bann fonksioner di minister des Finances. Petet sa ler la, mo krwar, okenn zournalis pa'nn gagn lokazion pou demann li, efektivman, me sa ler la, ou ti pe zour kisannla, eski se enn langaz, premie dabor, pou servi avek enn minis? Me bon, so koler ti ver enn public officer, ki nou dir non la, ki nou dir non la, efektivman. E ou kone sa zisteman, existe dan sa biro la, dan sa minister la, efektivman, anver enn fonksioner. Zisteman, pou koz de la, nou ena Radhakrishna Sardien. Misie Sardien, bon apremidi. Oui, bon après-midi, et à vous et aussi aux auditeurs de mon radio. Bon apremidi, misie Sardien. Alor, nou ti pe fer, mwa avek Yogita, nou ti pe zis koz inpe lor bann dernie band sonor ki finn met a la dispozision di piblik, lor bann rezo sosio, lor YouTube, et cetera. Nou ti vinn lor enn vole pli presizeman kot, mo pa kone si ou pa ekout li, misie Sardien, kot nou tann le Premie Minis pe koz avek so minis des Finances, dan bann sonor, mo panse nou bizin ekout li. Nou ti pe dir Yogita ki lefe ki Premie Minis ena se zanr de konportman, eski li akseptab anver bann fonksioner? Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Ou remarke depi bon bout letan, mo federasion finn lager pou le Public Service Bill. Enn de bann rezon ki fer nou a seval lor sa Public Service Bill la, se parski zisteman pou permet ki bann fonksioner gagn proteksion vizavi bann konseye e osi bann politisien. Donk, mo'nn ekout sa video la, mo kapav dir ou, li fer per e li bien grav. Li grav ki enn fonksioner, ou kone, enn fonksioner, li la, li travay, li o servis de Leta, me li pa enn kikenn ki li bizin fer plezir enn politisien, parski ena kont pou rande, politisien, li vini, li ale, li. Me fonksioner, li asir seki nou apel la pérénité de l'État. E li konn tou bann prosedir, li konn osi bann sistem ki bizin respekte, me enn politisien, li krwar tou kiksoz posib. Me mintnan, kan ou pe trouv bann o fonksioner ki pe koz bann langaz grosie, mo pe koz la, par exanp, le komiser de polis, ou get sa langaz vilger ki pe servi mintnan dan lexersis fonksion. E la, mo trouv osi, efektivman, le Premie Minis ki finn, dapre sa video la, hein, mo dir ankor enn fwa, dapre sa video la, ou trouv sa bann langaz ki pe servi vizavi fonksioner la, li vreman tris kan, e sa mem fonksioner ki zordi zour, kan enn politisien pe koze dan parlman, ki prepar so diskour, sa mem fonksioner ki exekit zisteman lapolitik di gouvernman. Parski enn kikenn ki eli, li eli par lepep, li anvi vinn minis, ouswa li vinn Premie Minis, ouswa li vinn enn depite, enn PPS. Li depann lor fonksioner pou fer travay la, e fonksioner la, li indepandan, li bizin donn enn servis indepandan. Donk la, ankor enn fwa, mo trouv kelkepar, ena enn zafer ki pe sirkile pou dir ki bann fonksioner bizin mars avek, se pa le gouvernman. Fonksioner pa gagn drwa, li la pou exekit lapolitik dan gouvernman ki an plas. E la, nou ena enn caretaker government. Li bizin pridan parski fode pa li al angaz li, al inplik li dan bann zafer politik partizan. Me sa pa anpes li al partisip dan enn, al asiste enn miting politik. Donk, li gagn drwa asiste enn miting politik, mem ki li enn miting de lopozision. Donk, mo anvi fer sa zafer la kler, pou dir ki fonksioner, li ena enn proteksion dan lexersis so fonksion, me li pa normal ki bann politisien, kouma dir, servi bann mo grosie vizavi bann fonksioner. E sa, ankor enn fwa, mo dir ou, fransman, ena de lalwa pou mwa ki ti bizin amande. Seksion 113 de la Konstitision, ki azir kouma enn lepe Damokles lor latet fonksioner, e deziem, sa Public Service Bill la. Donk, ankor enn fwa, mo pe trouv, si nou pe refer nou avek tou sa bann video ki pe sirkile la, bon, ena enn gro problem de demokrasi, ena enn gro problem kot bann institision la pa pe fonksione libreman. Si lapolis pa pe fer lanket kouma bizin, eski popilasion kapav fer konfians a lapolis la? Mo poz lakestion. Ou pe gagn linpresion ki ena enn zistis a de vites. Akoz ena lalwa dan nou konstitision, li dir fode pa ki enn kikenn trete d'une façon discriminatoire. Me si sa bann video la, li vre, me nou pe viol lakonstitision. Nou dir egalman ki lazistis bizin pou tou dimoun, fode pa ena linzistis. E seki nou pe fer, nou pe viol lakonstitision, nou pe viol bann konvansion, nou pe viol bann lalwa ki finn vote. Sirtou kan nou trouv bann dimoun ki aktielman pe inplike, ou trouv bann gran profesionel kouma bann avoka, ou trouv bann direkter bann institision de Leta ki peye par larzan piblik. Mo'nn tann, par exanp, le STC, ou tann, par exanp, enn kikenn dan le zidisier, ou tann lanket polisier, kot bann la pe donn bann detay. Donk, tou sa bann zafer la fer dimoun frisone sa. Pou mwa, li grav, li tre, tre grav, parski lafonksion piblik, li la pou exekit enn politik di gouvernman. Li pa sipoze kol lafis pou enn parti politik, bann fonksioner. Zot pa sipoze fer sa. E zot pa gagn drwa fer sa. Mintnan, si ou pa fer sa, fode pa, kouma dir, met tou dan enn kwin. Non pli, fode pa ki politisien, li krwar ki ou pe fer lopozision. Mintnan, mo trouv rekritman. Sa osi, mo'nn tande. Rekritman, eski ou bizin get kouler politik enn kikenn avan fer rekritman? Be, sa enn ki nou pe perdi boukou nou bann konpetans, nou bann zenn. Ki konfians zot pou ena avek sa Lil Moris la? Bizin check so apartenans politik avan ki nou nom li. Me li pa grav, li grav sa, li tre grav. Sa vedir enn dimoun ki zame li finn kol lafis, li pa pou gagn travay, li mem li konpetan. Sa mo trouv boukou nou bann dimoun, boukou nou bann zenn pe travay, pe al travay deor, e mem konpagni, Moris pe dir, parfwa ou donn, ou subcontract enn servis avek enn kontrakter prive ki deor, e sa mem Morisien la ki zordi zour dan so pei, ou pa pe donn li so valer, li al travay kom konsiltan dan sa konpagni la, ou pe pey par dolar, ou pe pey par liv sterlin, ou pe pey par ero. Ou konpran ki mo anvi dir? Donk, mwa, mo krwar li ler pou arete avek sa zafer la, bizin fer de sort ki nou kre le kondision ki bizin pou nou atir nou bann Morisien. Dimoun bizin nome lor konpetans, nou pa kapav nome lor kouler politik, inposib sa. E enn lot ti zafer, mo ti pou dir ou, mo ti pou demann ou reaksion par rapor Misie Sadien. Nou trouv zordi, linn anons 14em mwa pou bann travayer di sekter piblik. Eski ou pa panse li enn bribe elektoral ou li fer sa dan sa period la, la? Parlman inn fini disoud. Ou kone, mwa, mo pou dir enn zafer. Nou federasion inn avoy gouvernman enn korespondans kan saler minimem finn revwar pou dir bizin fer azisteman sa espes distorsion salaryal ki seksion 9 lalwa National Minimum Wage prevwar ki bizin korize. Be, mo kapav dir ou ki fonksioner, li dan latant de sa koreksion, bann azisteman salaryal ki bizin fer la. Donk sa, li ti touzour enn demann, li ankor la. Donk mwa, mo trouv alaplas ki le gouvernman vinn koriz sa, pe vinn koz 14em mwa, mo panse nou ti bizin regle sa problem la an premie, apre nou koz 14em mwa. Donk pou mwa, dimoun kapav pe gagn enn gin materyel, me li get so liberte an premie. E mwa, mo krwar ki, mo pa pou dir enn bribe elektoral, me mwa, mo krwar si toutfwa, sinserman, bizin amenn enn klarite e osi enn zistis dan lafonksion piblik, pou mwa, ti bizin fini koriz sa azisteman salaryal, parski kan saler minimem finn revwar, ou poz enn kestion, enn dimoun ki'nn travay pandan 15 an, pandan 10 an, pandan 12 an, zordi zour li pe gagn preske parey ki enn saler minimem, enn kikenn fek rantre. Sa ki bizin korize, sa ki pou mwa priorite e ki nou'nn dir a plizier repriz. E si la li gagn so 14em mwa lor sa ansien saler la, be sa pou ena ankor plis diskriminasion anver sa dimoun la, parski li, li'nn fek rantre, lot la, li'nn fer 10 an la, me pankor reaziste sa saler la, me pe gagn 14em mwa lor sa saler la. Donk, li pe fer enn lot problem ankor. Bien sir, Yogita, mo totalman dakor, parski se vre, hein, parski enn 14em mwa, li pou gagn le saler de baz. Alor, finalman, isi, si ou pa koriz sa, savedir li pou ena enn mank a gagne ankor enn fwa. Ankor enn fwa, mo redir, pou mwa, priorite ki ti bizin koriz sa, parski ena enn mekontantman bann fonksioner, parski pa finn amenn okenn koreksion, sa distorsion salaryal la, napa finn korize. Zisteman, Misie Sadien, ki inpe, nou a 7 zour de zeleksion zeneral, ou ki koz avek boukou fonksioner, ki petet konvers avek zot, kel inpe le santiman parmi bann fonksioner aktielman, an se tan-si? Ou kone, fonksioner, de par so natir, li pa pou fer politik, li pa pou koz politik, li pa pou dir ou. Me selman kan li ankoler, ki so drwa pa pe respekte, ki so drwa pe leze, kan ou trouv ena sertin mintnan ki, kouma mo dir, enn bon parti inn rekrite, ena bann sekter ki, kot ena dimoun ki pe atann pou zot gagn zot promosion, zot pa'nn gagne. Ena dot mintnan, ou trouv, mo ti mansionn sa ankor enn fwa lor radio mem, mo krwar ladernie fwa, ou trouv enn nouvo servis ki pe vini, me pa pe akonpagne avek rekritman ki bizin. Normal, sa bann anplwaye la, bann anplwaye ki li lasante, ki li lagrikiltir, ki li tou lezot sekter, be zot fristre, zot ankoler. Me zot pa kapav demontre zot fristrasion an piblik. Me ou kone kan ou koz ek zot, ou trouve ena enn mekontantman. Se poukwa mo koz koumsa. Mwa, mo pe dir seki mwa mo panse. Parski mwa, mo an kontak permanan avek bann fonksioner. Mo kapav dir ou, bann fonksioner, zot pa apresie lefet ki, ankor enn fwa, sa koreksion la pa'nn fer. Ki ena boukou bann dimoun ki ziska ler, ou get pran lasante, par exanp. Overtime ziska ler, ou ena 6 mwa, 7 mwa retar lor overtime. Alor, get ki'nn arive dan ka Air Mauritius, mo pou permet mwa, avek permision Yogita, dir li. Dan ka Air Mauritius, seki'nn arive, ou trouv enn lalis ki'nn sirkile tou resaman, pe poz ou enn kestion mintnan avek tou ki ou pe tande la, me eski sa zafer la, li pa vre sa? Ou pa kapav get kouler enn dimoun, so kouler politik, ou pran desizion, se pa ou met li, ou pa donn li promosion. Yogita fer so travay kouma enn sindikalis. Finalman, ou trouv enn komite disipliner ki'nn deside kelkepar pran enn aksion kont li. E zordi zour, nou, ena enn moman done, ou resanti ki nouvo CEO, kan li'nn vini, li'nn demontre dan piblik ki ena enn volonte pou ena enn dialog. Me pa bliye sa, li pa'nn tom disiel sa, parski noumem, kan nou fer konplint avek BIT, BIT inn ekrir gouvernman, inn dir gouvernman bizin angaz zot dan enn dialog sosial avek le sindika. E li fer mansion bann konvansion 87 e 98 di BIT ki gouvernman morisien finn ratifie des années de cela. Alor, mintnan, kan ou pe fer reynion otour CEO avek, li paret ki ena enn bonn volonte. Li'nn deleg sa avek enn so bann ofisie pou fer bann reynion. Nou gagn reynion. Me rezilta, pou mwa, mo'nn dir sa dan dernie reynion avek CEO. Laform, ou donn linpresion dan piblik ki tou ena feel good factor. Se bon. Me pou mwa, le fon, le sibstans, fode nou trouv kiksoz pe ameliore. Me ou back to square one. Ou back to square one, ou trouv problem ki'nn arive o nivo, zisteman, cabin crew, ou trouv bann licensed engineers, mem zafer. Ou al CCM, ou trouv poz enn kestion, me kifer ou gagn sink, sis reynion, ki finalman ou pa pe gagn rezilta? La, ou bizin back to square one. La, bann kes ki ranvwaye pou apre eleksion. Savedir pe tini dimoun an otaz. Li pa normal. Donk, Air Maurice, zordi zour, travayer pa kapav pey lepo kase pou maladministrasion, ouswa bann dimoun ki finn gagn bann pozision, ki finn met zot laba pou zot bann apartenans politik. Alor, finalman, ti travayer ki pey sa lepo kase la, li inakseptab. Alor, ankor enn fwa, mo dir ou, ena enn sistem ki bizin sanze. Pou nou, ena enn zafer striktirel ki bizin sanze. Se poukwa mo totalman dakor avek seki Ashok pe dir. Zordi zour, li pe dir, ena bann sanzman ki bizin aporte, e striktirel, parski sinon, tourn ki ron, nou pou kontign tourn parey, parski nou pa kapav aksepte, nou, enn gouvernman sanze, apre nou kontign lager ankor enn fwa parey. Donk, nou, nou panse ki ninport ki bann sanzman ki pou ena, nou bizin ena enn sanzman striktirel. Mem le gouvernman di zour, si li dakor ek bann sanzman striktirel, me nou pa pe trouv sa, nou pa pe trouv sa. Alor, ankor enn fwa, mo dir ou, ou pa kapav fer bann zafer siperfisiel, ouswa ou fer, kouma dir, bann makiyaz ki ou pe donn reynion, be an fin de kont, ou pa trouv rezilta, hein. Donk, se sa mem fristrasion. Mersi, mersi, mersi boukou, Misie Sadza, pou ou partaz ou bann opinion avek nou. Mersi, mersi ou mem pou lokazion donn mwa pou adres kelke mo. Mersi, ale, bye bye. Pou konklir, pou rezime seki Misie Sadza pe dir, nou kapav dir limit ki petet lazestion di Premie Minis li reflet inpe so bann propo ki ete tous décousu, anba lao, ti moman sa, ti moman lot, kan nou get kouma pe koze, reazisteman salarial, inkonsistan, kouma nou pe dir, reazisteman salarial. Mwa, mo konn dimoun ki inn travay dan enn konpagni pandan 15, 12 a 15 an, ki gagn enn som, enn sertenn lape. E ena bann dimoun ki fek rantre de, trwa mwa, ki pe gagn saler minimum ki ekivo, ki depas so lape. Inkrwayab sa. E non, me kan ou dimann mwa, ki motivasion sa dimoun la pou ena pou travay? Non, ou dimann mwa ki lalozik de soz, kan enn gouvernman pe fer sa, li anons sa, li pa pe panse par deryer, eski pou ena sa problem la? Be samem, zot pe fer bann zafer o ti boner, ou pe trouve zestion la, se, ena enn plan dansanm. Toultan mo dir, nou tou nou trouv sa, Air Mauritius, li reflet pei la net. Ou kone, ou get Air Mauritius so leta zordi, ou fini konpran kouma pe roul pei la. Air Mauritius kot li ete zordi? Nou ena de klan pe lager dan Air Mauritius. E toulede pou mem parti politik. Parti politik, wi. Donk, sa de la pe tire, pe tir de kote, me kisannla pe perdi? Travayer. Ou pe fer enn parantez, ou permet mwa, si ou permet mwa, yer mo ti al aeropor, antouka, mo ti al akonpagn mo mama ki pe vwayaze. Mo kapav dir ou, Yogita, zot ti enn group de personn, me ena bann zanfan otrman kapab, et cetera, ki omwin enn karantenn a sinkantenn de personn. Mo dir ou, an sitiasion de andikap. An sitiasion de andikap. Kan ou get lakey ki sa bann notes la inn donn zot, pena zantiyes, pena polites, mem pa pou, kouma dir, gid bann la kot zot ete. Si ou demann zot enn ransegnman, kouma dir, ou pe fatig zot, ou pe donn zot plis travay. Latitid, le konportman, kouma ou pe dir, mwa, mo dir ou fransman, mo nepli rekonet laeropor de Moris. Ena enn plas kot mo'nn pase, kot nou dir, swadizan, nou laeropor pli zoli dan Losean Indien. Me mo pou fer laremark ki ena plas kot ou tann, kot mo'nn pase, bann lel kot ti fek konstrir, inn bare konpletman avek bann laliann, san ki mem zot netwaye, san ki mem zot defresi, et cetera. A se demande, me si Air Mauritius koumsa, me dan ki leta nou bann lezot institision ete? Li deplorab, ok? Get toultan zot tou inn dir Mauritius se enn bizou pou Moris, parski nou, nou enn lil, nou bizin avion pou nou deplase, nou bizin avion pou nou bouz partou. Me kan ou get Air Mauritius zordi, tou dimoun konpetan pe ale depi sa. Donk, pena dimoun konpetan, me enn konpagni aerien, li bizin dimoun ki konpetan, li pa bizin dimoun kouler politik. Si ou pou met dimoun kouler politik laba, oubien ou met de kalite, ou mem kouler, me ki pe tir zot par zot CV, be konpagni la, li pou tonbe. Ou kone dimoun, get kouma ou pe dir, dimoun nepli motive, kouma mo dir ou, kondision travay dan pens. Sindika pe asize pe negosie depi fevriye, depi debi lane, nouvo CEO inn vini, pe fer bann sanblan negosiasion. Ou nek asize, ou pe koze, ou pe diskite, me pa pe pran kont tou bann problem. E bann travayer plin. Dimoun, mo dir ou, li komik, tou dimoun lontan ti pe kontan travay Air Mauritius. Zot anvi reste, zot fer 40 an dan konpagni la, zot pa le kite. Zordi zour, bann dimoun ki fini fer 25 an, 30 an, pe dir kan zot pou kite, zot pa le travay. Epi pena motivasion. Kouma ou kapav travay dan enn konpagni kot, kouma dir, ou santi pe ser ou likou, ou pa kapav viv bien, enn atmosfer toksik, ou konpran? Savedir dimoun pa bien dan zot lapo dan bann konpagni la. Me ki limaz nou pou montre de Moris? Get oumem, ou'nn ale yer, get ki lakey ou'nn gagne. E si dimoun la pa bien dan so lapo, li pa pe kontan ar travay la, li pa pe santi ki li pa pou donn nou 100%. Reminer li bien, ki servis li pou donn nou? Servis parey. Me li domaz, nou konpagni aerien koumsa. Pi bann avion trwa kar ditan anpann, tou pe dormi dan angar. Pi la nou enn sezon peak season, kouma nou kone, e touris vinn maximum dan Moris sa lepok la. E si nou pena avion, ki pe arive? Aster nou dan konpetision, Indigo pe vinn Moris, get bann pri ki li pe montre ou, 11 000 roupi. Me kisannla pou vwayaz par Air Mauritius? Get sa misie taler la, li ti koze, pou pa ti resi rebondi lor la. Li pe dir ou li prefer fer tranzit Dubai, sorti Dubai, li pou vinn Moris, li pli long. Li prefer fer sa ki li sir li rant Moris. Pi lontan, tou dimoun, kan pe vwayaz par Air Mauritius, se enn lix, se enn standard ki, kouma dir, tou dimoun kone. Tou dimoun pa ti satisfe a 100% osi, me nou tou nou kone sa repitasion ki Air Mauritius ti ena avan la. Me tou dimoun konn li. Tou bann dimoun, bann Angle, bann Franse, toultan zot anvi vwayaz par Air Mauritius. Zot pa le pas par lezot airlines, zot. Ou dir enn zafer ki petet fer mwa reflesir, standard, la mo ti pe koz sa avek Bayavi. Enn zafer ki flagran avek le gouvernman de Pravind Jugnauth, non selman zot fransi, depas plizier laliny rouz, me kan nou koz, ou le ou pa le, nou pei ti ena enn sertenn standard dan lizie bann dimoun ki aletranze, ou mem a Moris mem, ena bann sertenn zafer kot ou ti ena enn standard, kot kan ou ti pe vwayaze, ou zwenn enn dimoun, ou dir dimoun la ou sorti Moris, avek enn fierte. Parski ena sertenn zafer ki vre, se vre, nou kapav enn ti pei, me ena sertenn zafer ki nou kapav dir li, ki nou bien pli avanse par rapor a lezot pei. Bon, pou fer enn ti parantez, mo pa kone si pa dimoun realiz li, zordi nou ena lopital SSRN, ki a, non, a Le Nord, kot fer heart surgery, kot laplipar dimoun ale ki gagn problem kardiak, et cetera, cardiac unit, nou apel li a SSRN. Ou realize ki nou sel pei dan Losean Indien ki ena sa bann lekipman ki nou ena dan nou lopital la. E nou bizin fer resortir ki sa bann lekipman la, sa sant kardiak la, se le dokter Navin Ramgoolam ki ti fer sa, apre konsiltasion avek bann profeser ki ti sorti Langleter, Irland, et cetera. Lerla, li ti set up sa cardiac unit la, me avek bann lekipman dernie kri, ki mem La Réunion pena. Mem bann pei avanzinan pena. Dan Losean Indien, nou tousel ki ena sa bann tip de, pou vous dire ki, alepok, nou ti ena bann zafer ki nou ti kapav voy sa, nou ti ena sertenn standard. Me zordi, Yogita, kan ou get, mwa, kan mo dir ou, personelman, enn dimoun de letranze koz mwa, li dir mwa, mo gagn ont. A koumanse par, kan mo get Speaker dan Lasanble Nasional, Yogita, sa misie la, mo pa kone ki pa li realize ki li fer tou le mardi, ouswa li kone ki savedir enn Speaker. Me selman, seki pli sok mwa ladan, seki kan mo get li, kan mo get so body language, mo gagn linpresion ki li gagn plezir pou fer sa. Li, dan so latet, li panse ki li pe fer enn extra bon travay. Me ou kone ki sa ditor sa fer nou tou le mardi. E malere ki, se vre, nou gagn retransmision an direk de travo parlmanter ki enn plis, ki enn vre. Me mwa, mo ti ena enn mesaz a bann zenn ki petet ki pa ti pe swiv politik, ki fek koumans swiv politik apre retransmision bann travo parlmanter an direk. Se la ki zot dekouver sertin politisien, kapav zot pa ti kone, zot gagn tandans pou panse ki le parlement a toujours été une sirk. Mwa, mo ti dir bann zenn, non, parlman zame ti koumsa. Nou parlman zame ki apel zame ti ariv a enn pwin kot nou inn arive. E zame ti ena, mo pe dir ou, mwa, lepok Yogita, kan mo ti pe kouver travo parlmanter, mo ti kapav res de zour parlman, mo ti kapav res ziska 5 er dimatin dan parlman, parski ki fer? Ou ti ena anvi pou reste. Ou ti ena enn plezir, kan ou get le deba ki pe pase, ou ti ena enn plezir. Non selman sa, apre, a lepok, le leader of the house, ki ti le Dokter Navin Ramgoolam, osi le leader de lopozision ki ti Paul Bérenger, ti ena enn respe mitiel. Se vre, ti ena de trwa fwa, ti ena bann esanz, bann ti derapaz, me ti ena le respe mitiel ant le leader de lopozision e le Premie Minis. Apre, ti ena enn inparsialite ki kapav pou le Speaker. Me kan nou get le konteni, mwa, mo anvi zenes konpran sa, le konteni bann deba ki ti ena dan parlman. Lontan, se te pa sa, pa sa seki nou trouve. Mwa, mo rapel a lepok, si enn minis mislead parliament by one word or one sentence, Ramgoolam kapav vir li. Ramgoolam dir zot koumsa, se tou seki pe dir dan parlman, se le temple de la démocratie. Atansion ki kouma zot al fer krwar, al koz manti, sa pe al dan Hansard. Me zordi, kan ou get minis mislead the house, koz manti, se inkrwayab zordi. Le nivo ki nou arive, li reflekte inpe partou, ke se swa parlman, biro di Premie Minis, dan bann institision, lapolis, ou dir li dan Air Mauritius, nou tann dan CEB kouma li bien zere pou pran dimoun. Get LICTA mem, inn dir inn directed. Efektivman, by the Prime Minister, e li, li pe vinn dir ou ki se LICTA ki fer sa. Donk, ou kouma dir, li paret ki, kouma dir, li pran dimoun pou bann inbesil, personn pa kone ki LICTA tonm sou so responsabilite, sou PMO. E lot zafer osi ki petet mo ti anvi fer resortir, Yogita, zordi mo tann enn de bann orater de Lalians di Sanzman, li evok sa, le Champ de Mars. Wi, wi. Sa se enn lot bijou. Nou tann dan bann 200 an MDC, nou tann dan bann bann sonor kot le Premie Minis pe dir ki bizin fer sertin dimoun ale, pa pou kapav li laba, e bizin blam li. Nou finn tann GRA so bann manigans, nou finn tann osi lapes pa ti bon. Pou enn fwa, e non, sa avoka la, li pe dir, zot konn plis ki Premie Minis, e dan bann zafer ki zot pe fer pou protez enn sertin dimoun. Me sa fer ou, wi, me sa fer ou panse, eski le Premie Minis, ou'nn vot ki, ou'nn vot li ou pa vot li, me dimoun, sa gouvernman ki mazoriter la, li laba. Dimoun inn donn li responsabilite. Be zordi, savedir sa dimoun la, ena bann zafer ki pas deryer so ledo osi, san ki li vinn dir wi. Be li responsab. Parski nou, kelkepar, nou met li laba. He is accountable to the population. E zordi, kan nou ekout sa bann bann sonor la, be li ti zis laba san kone ki pe pase. Efektivman. Be, ou rapel li dir ou, be, li dimoun ki pli informe dan Moris, li konn tou seki pase, li. Be, seki pe pase otour li, li pa pe kone. Be, si enn dimoun pa kapav kontrol so lantouraz, kouma li pou kontrol enn pei? Aster Air Mauritius, toultan mo pou revinn a Air Mauritius, biensir. Li anba PMO. Imazinn ou kouma Air Mauritius anba la azordi. Wi, sa, enn zafer ki mo ti bizin dir ou avan, mo pa kone si nou pou termine biento la. Tou dimoun pe atann, nou bien ekout bann manm sonor, nou bien ekout tou sa. Nou panse ki li inportan ena accountability kan nou ariv pli devan. Nou pa kone kisannla ki pou la. Mem Lalians Lepep osi retourne, li pa pou kapav retourne san fer nanye lor sa bann misie moustas la. Pa zis aret bann dimoun, apre dir bannla ki an tor, teroris, sipa ki, apre fini. Nou, nou pou bizin fer enn lanket lor tou sa bann dimoun ki zot lavwa dan sa bann bann sonor la. Nou panse li inportan, li inportan ki tou seki dimoun inn tande, pou, koumadir, nou regagn sa konfians, enn lepep regagn konfians dan so bann institision, pou bizin ena enn gran lanket ki fer lor tou sa bann dimoun la, tou sa bann lavwa ki nou tande la. Parski nanye ladan pa, pena bann zafer, koumadir, ou kapav les pase, ou kapav bliye. Nou oblize take them to task. Nou pou bien bizin fer sa pou ki lepep kapav regagn konfians demin lor enn nouvo lekip ki la, oubien mem lekip ki la osi, pou bizin fer sa bann lanket la. Li pou inportan, mo panse. Kouma nou dir, nou dir enn mo tre inportan, Yogita, accountability. Nou osi, antan ki zenn, nou panse ki bizin ena plis accountability, nou pa kapav zordi, nou pran enn exanp. Mwa, seki sok mwa, seki zordi, nou gagn minis de finans, ki vinn minis de finans, ki ti prezant li kom enn extraordiner, li sel minis de finans dan nou listwar politik, dan nou pei, ki gagn lide pou al met lame dan nou bann rezerv dan Labank Moris, ki petet nou bann anset ki kontribie, ki fer sa rezerv la, li ti la, rezerv la ti la, li ti gagn garanti. Azordi, nou pran plis ki 85 miliar roupi dan sa labank la. E sa 85 miliar roupi la, se pa pou MSM, se pa pou Sun Trust, se pa pou Pravind Jugnauth, se pa pou Renuka Channamurthy, pa enn lati. Zot ti fer MIC. Vwala, efektivman. Zot pe vinn, zot pran sa 85 miliar roupi la, zot tir sa depi dan rezerv Labank de Moris, zot met sa dan MIC, sipozeman pou vinn an ed, fode pa Morisien oubliye, sa kas la, se pa so kas, se nou kas sa. Mwa, mo rapel enn dialog ki touletan sa nou, fer sa nou, ti pe dir nou. Kan ou met mwa o pouvwar, kan mo pe al laba, se ou pou amenn mwa laba pou zer ou kas. Parski sa kas la, li pa pou mwa sa. Li pa pou mo bann minis, li pa pou nonpli mo bann fami. Li pa nonpli pou mo gouvernman, ou pe al laba pou met mwa pou zer ou kas. Isi, misie la pran 85 miliar, li met dan MIC, sipozeman 185 miliar pou met dan MIC, sipozeman pou vinn an ed avek bann konpagni ki ti an problem Covid. Mwa, mo konn enn dimoun ki kre konpagni an 2019, 2020, li gagn 150 milion, san okenn credentials, san okenn survey, li gagn 150 milion avek MIC. Me zordi, kan ou poz kestion dan parlman, misie Padayachy dir ou koumsa, pa pou kapav, parski MIC sa, pa gagn drwa donn okenn informasion lor MIC. Ou koz enn zafer taler la ki apel accountability. Mo panse, boukou politisien bizin koumans met sa kom zot premie moto. Si ou pena accountability anver lepep, be lepep la pa pou ena konfians anver ou, pena kredibilite, pena nanye. Kan ou pe dir MIC, nou bizin pa bliye, dan Airport Holding osi, ti inn inzekte. Airport Holding kot sorti? Apre administrasion Mauritius, zot fer Airport Holding, 25 miliar inn inzekte ladan. Me zordi, kan ou get leta lakonpagni, ou get leta airport, kot sa 25 miliar la inn ale? Eski inn rant dan Mauritius mem? Nou demann nou, epi nou bizin pa bliye osi 10 miliar dan MIC, tou bann konpagni ki pran larzan. 10 miliar ladan inn write off par le gouvernman. 10 miliar. Aster, be eski bann ti konpagni ki ti dwa kas MIC oubien bann gran konpagni ki ti kone pli tar pou write off, zot pa'nn pey zot bann, zot pa'nn ranbours sa bann det la. Me sa fer ou pans boukou aster. Ki bann dimoun ki ki benefisie sa write-off la. Eski bann ti SME ki... Pa forseman, se pa enn gro kote, misie, gagn lalis la, e ou trouve ki nanye pa'nn pas kouma ti bizin pase. Inn gagn boukou led, inn montre dimoun ki pe ed zot tou lapopilasion, me finalman, kan ou rant alinteryer, ou gete, se bann dimoun proteze ki gagn sa bann fasilite la. Ou trouve? Me bann Morisien bizin pa les zot berne aster, nou bizin get facts, nou bizin get laverite ki'nn pase sa sink dernie lane la. E kouma mo dir, kan al vote, al vote ek lespri. Epi, nou travay, li pa fini zis nek al vote. Nou bizin asire ki sa pei la, demokrasi, li prime. E sak dimoun bizin fer so devwar. Ou bizin kapav, nou ena bann plas ki nou al fer konplint, kan bann zafer pa pe pas bien. Mo panse bann dimoun, bann Morisien, nou bizin aster aret et pasiv, kouma dir. Les li, mwa, mo pa pou al fer konplint, mo kamarad pou gagn problem, kar li pou al fer li. Sak dimoun bizin pran so responsabilite. Sinon, Jasmine, ninport ki gouvernman vini, si nou les li dan latet, li pou ariv parey. Parey. At the end of the day, li pou ariv parey. Exakteman. Nou, sa ki mo dir, nou merit gouvernman ki nou met laba, ki nou met laba, parski se lapopilasion ki fer sa gouvernman la vinn kouma li ete. Donk, nou bizin pa bliye sa. Mo panse nou pou terminn lor enn sitasion ki Habib bien kontan, li dir, 100 zour pou le voler, enn zour pou le met. Sur ce, les auditeurs et internautes, nou pou remersie zot pou zot atansion an se dimans apremidi. Nou a 7 zour des élections générales, nou refer enn lapel pou gard zot kalm e nou enn pei kanmem bien sivilize, kot dimoun bien reflesi, mo panse aster li bien. Mwa, mo pou dir, pa rant, pa sed a laprovokasion, pou ena mem provokasion. E sirtou enn mesaz pli inportan ki mo pou ena, le dernie rekour de enn dimoun ki pe al perdi pouvwar, li pou kominal. Zot pou fer tou pou tou pou esey deklans kiksoz kominal, parski it will be the last resort, kouma nou trouve, deza sertenn plas zot finn koumanse. Me mwa, mo pou demann bann Morisien, pa rant dan okenn provokasion, pa rant dan okenn bagar, pa rant dan okenn diskision. Ou ase intelizan, ou ena bann rezo sosio, ou lir, ena radio, ena lagazet, ou kapav fer ou prop diserneman. Ena enn sel mwayin, la, dan kontex ki nou ete aktielman, se vre ki ena boukou dimoun, boukou zenn ki an koler par rapor a la desizion de sispann bann platform rezo sosio. Mwa, mo pou dir, sirtou sa bann zenn la, ena enn sel mwayin pou zot reponn le gouvernman. Sa mwayin la, se avek zot trwa lakrwa, dimans, kan zot al vote. Amenn zot plim. Amenn zot plim, efektivman, me le sel mwayin ki zot kapav regle zot kont avek exprim zot dezakor, zot mekontantman, zot koler, se atraver zot trwa lakrwa ki zot pou al mete dimans. E mo pou fer enn apel a tou popilasion, ou kone, se le drwa de vot, se enn drwa sakre ki nou ena pou realize zordi, si nou pa ti ena drwa de vot. Mem bann madam inn gagn drwa de vot bien apre. Bien apre, me donk, bann madam bizin sorti dedan lakaz la, fer zot devwar. Efektivman, dotan plis ki mo konpran ki ena plis madam vote ki misie. Ki misie. Ena 52% lapopilasion, aparaman, madam. Donk, nou bizin fer nou lavwa antann. Antann. Wi. Me touzour, mo pou repas le mesaz, mo pou retir latansion, e ena bann fo rimer ki ena bann manigans ki pe fer o nivo, mo pou pez mo mo pou mo dir li, ena bann manigans ki pe fer o nivo Electoral Supervisory Commission, pou gete swa kouma kapav ranvway eleksion, swa kouma kapav met zot plan an plas, enn plan ki date depi pa mal de mwa. La, nou finn aprann, Yogita, ki nou tou pou rapel, an 2019, nou ti gagn lokazion get sa bwat transparan. Nou ti gagn lokazion trouve kouma bann biltin de vot ki ti instale, ranze bien an ord, a se demande ki sa mazisien ki ti fer sa la, sa lepok la. Biltin sorti dan sirkonskripsion nimero 1, li aterir dan nimero 19, efektivman. Epi, kan ti fer rekontaz, mo rapel, bann biltin so sif, pa ti parey, pa ti match avek li, tou sa, se deza bann, se deza bann dout, bann ti dout, bann ti dout ki les dan nou latet. Me la, seki pli grav ankor, se ki yer mo finn get enn foto de bann balot ki pou transport bann biltin. Koinsidans, bann balot la nepli transparan. Bann balot la opak, kouler maron. A se demande pou ki rezon li fer sa. Si ou pa ti ena lintansion pou fer nanye de mal, kifer ou pa les li transparan? Kifer li pa parey kouma tou sa letan la? Kifer zis aster la, nou bizin sanze pou met li opak pou pa trouv okenn plas? Deziem zafer ki nou pe tande ankor, la sipoze pe fer konpran ki swadizan ena enn scarce of lorry, ena enn mank de kamion ki pou transport sa bann bwat la. Donk, seki ve dir, an dot mo, o nivo di Minister des Infrastructures Publiques et des Travaux, sipozeman mank kamion la. Pa pou ena ase kamion pou transport bann bwat. Avan, dan lepase, sete le SMF. Le SMF. Enn, se sa, li nepli le SMF. Deziem, la pe vinn dir nou ki swadizan pe mank kamion pou transport bann bwat, bann balot, pou al bann counting centers. A se demande, eski pa pe fer sa la pou donn kontra gos-drwat, kamion gos-drwat avek le plan tre bien organize? Nou swete ki bann Morisien port atansion a sa, kouma ou dir, Yogita, Morisien pa bizin zis met dan so latet, wi, ale, nou pou al vote, nou plin sa gouvernman la, fini. Nou poz enn kestion taler la, fer kouma dir, zot finn al vote, bwat kase, Lalians Lepep, ena enn posibilite ki anons Lalians Lepep gagnan. Ki nou fer? Aster ki nou pou al dir, we, nou ti tann sa, nou ti tann X, Y, Z, non. Mwa, mo panse bizin bien vizilan e pran konsiderasion sa bann informasion ki nou pe donn nou la. Nou pa pe donn nou bann informasion ki nou gagne, swa dan kwin lari, ouswa nou koz ar enn ti dimoun par isi, nou koze. Nou pe dir ou bann informasion ki tre, tre sir. E ou kone mwa, kot mo gagn plis per, Yogita, kan mo tann sa bann bann sonor la, mo gete kouma ti pe manigans avek bann institision. E la, nou ena kanmem l'Electoral Supervisory Commission, ki enn institision ki dan nou konstitision. Me ou kone ki fer mwa gagn plis per, kan mo get so prezidan, bon, li vre ki Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, inn salie latitid di prezidan ki e Madam Christine Sauzier, ki e lepouz, la conjointe de Maxime Sauzier, ki ankor enn fwa nou tande dan bann sonor. Nou tann mem le Premie Minis pe dir Maxime Sauzier, vinn get mwa konsernan MTC. Nou rapel ki Maxime Sauzier, sete enn ansien kandida di MSM. Maxime Sauzier, se osi le chairman du board du Mauritius Telecom. La, so madam, prezidan de l'Electoral Supervisory Commission. Nou rapel ki an 2018, le Premier ministre, en consultation avec le leader de l'opposition, ti propoz le nom de, ou kone kisannla? Madam Sharmila Oree pour être sur le Electoral Supervisory Commission en 2018. A sa lepok la, ti ena enn tole ki ti leve, mem le leader de l'opposition à l'époque, Xavier Duval, ti proteste kont sa nominasion la. Au final, il est vrai ki sa madam ki ena boukou pouvwar la, Sharmila Oree, inn deziste de so nominasion, me kan nou tann li dan bann bann sonor, bann konversasion, kouma pe manigans bann zafer avek sertin avoka, avek sertin lapolis, avek le komiser de polis, a se demande si pa li pa pou gagn involve, ankor enn fwa, dan ESC. E nou ena osi bann Pardon, sa madam la prezidant la, li pe ranplas, Non, non, fode pa, se sa nou bizin pa fer erer. Wi. Nou ena l'Electoral Supervisory Commission, ki li, li la, Komiser Legal. Se li ki fer tou bann regleman, se li ki fer nomination bann returning officers, et cetera. Se li ki get le bon deroulman. Se li ki organiz eleksion. Apre, nou ena le biro di komiser elektoral. E li siperviz, li get bann zafer par rapor a leleksion. Sa, nou ena Irfan Rahman, de zafer diferan. L'Electoral Supervisory Commission, kouma nou pe dir la, la nou pe tande la, nou pe dir la, nou pe tande ankor ki zot pe trouv mwayin, pe rod fer trouv mwayin, si vremem vag inn leve, presion inn leve, pe esey trouv enn sibterfiz, ki rezon nou kapav ranvway lezeleksion zeneral. E sa, zis Electoral Supervisory Commission ki ena le pouvwar pou fer li aster la. Li kapav dir, bon, li pa dakor, li panse ki sa eleksion la pa pou free and fair, sesi, sela. Zot pou trouv enn mwayin, si zot pe trouv enn mwayin pou, kouma dir, blok rezo sosio. Blok rezo sosio, be, tousala, tousala, tousala. Me se inpe dan sa kontex la ki nou demann bann oditer, bann internot, petet fer le mesaz pase, canvass bann dimoun, be on your guard, nou res 7 zour, apre, nou dir enn zafer ki notaman, apre tou seki nou tande la, se lanpir ki va sekroule. Ena dimoun kitfwa pou bizin vremem al deryer lebaro. Me kan nou tann tou seki nou tande, tou manigans seki nou tande, mo poz enn sel kestion a bann dimoun. Zis met zot dan zot latet, bann dimoun ki koumanse pe dir, wi, nou fini gagne, nou fini sesi, vag nou fini leve, et cetera. Mo pou poz zot enn sel kestion, mwa. Met zot dan zot latet, si zot ti a plas de sa madam la, e zot realize ki vremem sitiasion pa bon, e zafer pe al or de lame, si, kouma dir, Premie Minis ti atann so larive, met lockdown, COVID-19, fode pa nou bliye, me ki zot pa pou kapav fer la, si zot santi ki pouvwar pe sap depi dan zot lame, zot pe ale, e ki for probableman avan lane, avan desam, ena boukou parmi ki kapav pou al pas lanwit dan selil polisier. Wi, savedir deza ena bann dimoun ki deza koumans bouze la. Nou pe dir sa dan wikenn azordi. Trouve la ki kit lepei, mo pa kone ki motif, rezon. Me kouma ou dir, nou bizin tou dimoun bien vizilan, trankil, dan lekalm. Enn kamarad inn dir mwa, lapopilasion de Moris bizin al an ibernasion. Li leve zis le 10, lerla al vote. Wi, efektivman, si sa ti pou posib, me, kouma mo dir, wi, la, mo panse lamazorite de bann Morisien, nou pa ase malin, wi, ase. Apre dimoun, kot nou ete la, sa ler la, dimoun inn fini deside. Fini deside. Se pa sa enn semenn la, se pa sa enn semenn la, se pa 14em mwa, se pa 1 milion ki pou fer bann dimoun la sanz zot lavi. Mwa, mo panse ki lamazorite de Morisien pou konn vote, zot pou servi zot lespri. Nou bizin, epi nou bizin aret pans nek get kas. Efektivman. Nou bizin get lavenir pei, lavenir pei, lavenir bann zanfan. Nou zanfan. Mwa, mo pe dir ou enn zafer, values, kas pa pou amenn valer moral, kas li zis la ou pou depans li. Wi. Me apre tou, se pa kapav aste ou. Se ou kas mem ki li pe donn ou. Exactement. Se sa ki nou bizin met premie dabor, an tou ka, se ou kas mem ki li pe donn ou. Nou bizin rapel ki sa gouvernman la, li kas enn lot rekord. Mo ti pe get sa yer, an term tax. An enn an, 2023, 2024, zot inn ramas 97 miliar de roupi an term de TVA. Ah wi. Se sa mem ki mwa, mo ti dir dimoun la, al reflesi, si enn gouvernman pe kapav ramas. E la, kan ou get so budget, forecast budget pou lot lane, zot prevwar pou ramas, ou kone konbien? 137 miliar an term de TVA. Preske de fwa plis. Savedir, ki ou bizin dedwir? Ena pli boukou TVA, pri pou kontign ogmante. Wi, inflasion. Inflasion pou kontign. Anfet, parski nou pa pe fer nanye pou bes inflasion la. Parski se so metod pou gagn kolekte kas, ki ena enn sel mwayin, se TVA. E an lot mo, se nou kas ki li pe repran, apre li pe redonn nou. Me mwins, mwins ki rant dan ou pos. Sur ce, mo pou dir bann internot, bann oditer, bonne fin de soirée, e mersi ankor. Mo espere ki zot finn pas enn bon moman, ki nou resi donn zot bann dernie informasion e nou finn osi ekler sertin bann dimoun ki ankor touzour dan le dout. nou pou retrouv zot petet merkredi avek enn nouvo invite. Parski Baya Beb touzour an konvalesans. Hopefully, nou gete sipa nou pou gagn li vandredi, sipa nou pou kapav intervenir par telefonn, me sur ce, mo swet zot tou enn bonn fin de sware e enn bonn fin d'apremidi sur les ondes de Mo Radio. Mersi, au revoir. Au revoir, bon dimanche. Pou, pa pou dir ki ou depann nou, me sa fer plezir, sa fer telman plezir, gran plezir pou partaz lemision avek ou, sirtou De même, Jasmine. Avek enn madam ki, kouma nou rakonte, ki perdi so plas, alor ki inn al dir le kat verite lor enn lapres dan radio. Me mwa, mo konvinki ki enn fwa le gouvernman sanze, mo panse ou pou definitivman 200% ou regagn plas. Mersi, Jasmine. Mersi, mersi boukou. Merci à tous. Mersi, au revoir. Merci. Bon dimanche. Bon dimanche à vous.